very much. Thank you very much. Thank you very much. Batsadi dumela. Kalibina ke bitswa Mmakwai. Daniel Mmakwai. Bona mo ga ra motswamo ke ka bo ke lo eteletse pele. Ke senosi ke la le re ga bo fane mbwe. Amme re tla simolola ka thulaganyo ya bobedi e leng ya go reetsa dibui mme sebui sa rona sa ntlha batsadi ke mooki jaaka e le tlwaelo mme kante re bobedi Modisanyane and Nnye Pheto ke kopa ka thulaganyo batsadi lo tle le direng jalo. And one other thing, go pula mme ga re batla go kgopetsa a gonne mo go rona di bui gore go pula e raya eng e raya gore ko pele ko re yang teng re ka nna re fitlhela gona le bothata jaanong a re nneng mindful of that fact ga re tla botsana ka kwano ka korasi eo mme bobedi Nnye tsamaelang ka kwano bagolo ba a re se ka kwano emma Ntate ha ke sa simila Dumela mputa ga Modimo o buang we ke bobedi Modisanyane ke ngwana wa ga mme Nnete le Modisanyane wa boraro mme re mo kile ka lobaka o simolotse go lwala ka July 2023 ina re bana ka July ke bona sa tsoga ka mo kopa ka moraga mme a re sa merotlhe re go nna go lobatse go go woke a ba re ga ke go tswa ke tsoma ja re tenyane ke be ke bolelelang kgonne le nna ke bara ke re mme kana le ke mora ke re go lobatse re go nna mo go tefi o tla boa mme ba bua le ena re ka re ga ke go tswa ke sa ke go e rile ka sonta ga ke jaanong ke tshwantse go emela ke dikologa ke ene ke ya go go ene ke bua khantile ga fo a tshare jaanong o emetse re sa tsamaya re be re tsamaya ra lobatse ra etara nna a bolwetse ba oketsega ra nna re mo isa tleliniking le ngwana ke a bua ile ka September gone ka 2023 a robaiwa ko Athlone bolwetse bo ntse bo gola a tloga nna botoka nna ya sepatela a tswa go itlhella ka ngwaga o hitileng wa 24 bolwetse bo oketsega mo go ene mme re ntse re sa fele pelo re na le tshepo le tumelo ya gore mma rona o tla fola ina re ka di 29 tsa ga December last year ra bona nna botoka ra itumela gore ai mma rona wa fola kante o tlhatswa ditsela di-30 ile birthday ya gagwe o tlhotse le rona itumetse ke ntse ke morakere wa reng birthday girl ga ke re sepe ngwana di-31 nyare tlhotse le ene go le monate a tshega ga re nkele a re Nnete Modisanyane le kante mma rona wa fola mme ya re ha masigo a sena go kgaogana ka bo 3 seemo sa gagwe sa change ra nna fa leng kgonne ga thoko ga gagwe kgantela ra re mise sepatela ga ke mo leba yana re misa sepatela ka wa ga borone ka ha ba maledi a ba ra re mise mo ba maledi ke be ke didimara ke se ke mo arabe ga ke leba mme ke bona gore seemo sa ga se sone masasa nkgonna re tsa mo rora ke bo tshwere letshanyana ke tsamaya ke boela go ka moreng ke ya go fetela ka 7 ke gantsi ebile ke a rora re se go tlo go bona banda ga eme sentle ga nna sentle ka tsamaya ka etla ka mo lebelela nkgonne mo mathong
ka leba nne ka lebelela nkgonne motho wa motshwarantsa ene botile maoto ya kone a tsidile ke be ke mo leba ke ngaka re bona a bona gore motho o gae o tsamaile e be e le gona nkgonne a bile motho mme wa reng ka re o bile gae lebelela le tlhalose gore a kgona go pega ga a nyenang teng ra phutha nna rona ra ditseba losika ga nna rona tla le go mmontse mme ga re tsana ga bara a re se se patela re go certifya gore a o teng kana kae mme ko se patela ba re difotsa gore ma rona gore tlogetse go tsamaile a moa ba ga mma rona o robale ka kagiso a bone ke lebogile ende nnyepepe thank you dumelang phutego ga modimo a re tlisitse mme go fa ka fana go teng le kopela 184 go go eleletsa masimo dulang phone le 184 go go eleletsa masimo Dumelang phutego ga modimo nna ke bidiwa Nnyepepe mo Ramotswa ke mosadi wa Moitseto ka sekgosila jaanong yaka le gone ke eme fa yana ke a go ema boemo ba ba bitsang ba go tsheding mamane mme a ke go ba tsela mo o tla emang fa o tlo go bua ka lerato mme a bua ka kgodiso e ntle mo go abusi mme a ke go tsela gope mme di buisa maabane di bua nna tota le kgareke di re tseetse mafoko a le go tla re ka go tentwa teng go na le basadi ba golo fa basadi ba golo bana ba le gore ba le ba itsa maa go tsheding mamane la itse mamane monna mme monna wa kana go utlwa kana ke ra mophata wa mmanna ke monna a bone maa go tshedi mme he ne le mathata nna fila talente e go ke teleng gore kore e tla be ra yana e be gore o ikeleletse gore o tlo go sala le rona rotlhe ona magana go utlwa a robetsekwa yang go ipe kwana o ba retetsa ga ke se gore yanong re tlo go dira jang mme o butsa phatlhe e leng gore ya go itshega ga gona ya e opeleng gore o ka ithiba e tona
thata ga gona motho o re ka e tswalang ka ene maotshiki e ne le motho o siameng o e leng gore ke motho o ratang kagiso o ratang batho ba ba nnang ba itumetse jaanong nna mo golaleng ga gagwe bona basadi bagolo ba utlwang kere ke bo mogolwela mo ne a tsamaya le bone sengwenyana le ka kgona go bua ke sengwenya se bo motshelo a tsamaya le bone sengwenya se bo motshelo bone basadi bagolong basadi bagolo bane be ba ntlogela mo moselong wa teng ba thomagana botlhe ba tsamaya ga ba tsamaile ga ba tsamaile be le gore jaanong mo diphatlheng tsa bone wa re soma mo go tsone a ba re soma mo go tsone a ba sala le rona rotlhe a sala le rona jaanong a ka nna a setse rona yana o na se batle gore ere ga kgwedi e fela ka bodi ene na a tshewa ka bodi 25 ena le rangwanela ka bodi 1 ka bodi 5 yana le ena a se mongwe e ga di 25 a ya ka a go gata ka go gae ne le mogolo tota gore a batla go re bona na setse le rona na ile le re ga fora botsa ba bona mo tshana jaanong ke setse ene jaanong go lala ga gagwe nna go tikiki jaanong re kopa re ke sosi a ba sa batho go bona tsena a go tlogela a batla gore a nna nne hela ntse a re setse morago jaanong ga a tla go lala yana e be go jaanong nako le nako yaneng ene o batla gore a e tla thela maisa ga ke ne ke bue jaaka motho o badileng ke tlhomaganya ke tla bua hela ka motho na o bolelelwa hela ditlhaka ba go ke tsene jaanong o na nna hela e le gore o nna re setse morago fela o batla o nna re setse morago a ntse a tshisa madi jaanong ko bopelotsonyana ko bofelonyana ke ga a tshisa ko lapeng e le gore motho ore a nna ka bue diphatlha tsa batho ba bararo ne re thela le batho ba e leng gore ga bayo jaanong ka fa a ka bile ka rona e re nna batlhano mme madi ana nna a isa ka tsela gore jaanong nna ke sa itse go tota ene o tshwanetseng morago ene mme gore a re naitse o tshwanetseng morago o na le boemo ba bomma mma go tshedi bathong ga nne re re ausi ga e gore batho botlhe ko dimela ka la bolelela ga nne ka re batho botlhe ba ema mo ba reng mmamane monna mme ne ba ka buaneng ka philo tsa letsatsi mme ba bua seo se se mofela ba se touka mosadi o na le lerato a na le kutlwelo botlhoko gore rona re le morago fa ga se boko mo go ene re le mo go ene mo tlhogong le ga ntse a bola a titikolo o kula bona motho re a mo ditlhabing a ba go potsa gore batho ba tle go sala ba tsweng ke mang ga gona motho o ka re ga a thuntse ba ba gopola gore batho ba tle go sala ba tsweng ke mang o tla ba a tshetse ditlhabila tse di mo go ene jaanong la bofelo ana ga a tankisa botlhoko a re ga se tanka batho ba tsamaya a re nna ka ga kitse gore batho ba sekolo wena nyela ka ke batho ba mofuta mang kana batho bana ba bala fela otlhe mapele mo phateng ke mo phateng mme yanong ga ke se go morafe ono ga se bokona one o tla sala o teng ke mang ebile bona ene gone go dipeka ga ke tsore a ba itse gore pele mara ba mogolo ko tala le ke lela hela go tswa ka tsona ba mpo ko tala ke lela go tswa o se bona le mo tsebo o le rato tota o na se pele rona kana nna ga se tla yalo ke a usi ka gore go gago ga ke ntse ka ke ntsana ke mara ba hela ntsa ga ke go re ke bona mo khatsa le go ya mo ya usi ga se ga gore ga se tla yalo mme ga le na sta ya mo ipitse tsa la yalo ke tla fela go ntwa ke tsela batho ba bangwe ba a mo aga go ba re lebogile mme Petwe motsadi Benedict Sabelo ka chorus eo ba getso ba re emeletseng motsadi Benedict Sabelo Tsulela moya wa gago Jesu dipelo tsa rona rotlhe tsulela moya wa tsulela moya wa gago tsulela moya
ke a le dumedisa ke le dumedisa mo maineng a mararo leina la ka Rara Morwa le Ngeo Boitshepo ke re kagiso e nne le lona ke nagano ke ne tshitwe thata le go bua ka le go bua ka mme Nkele Magdalene Modisenyane ke ngwana wa ga mme Kamaro Segopolo le Ramaitiso Segopolo letsalo la bone le mejana Ramaitiso o ne a nyala mosadi Mago Basebi a tshola Basebi mosadi wa ba tlhokafala a tlhokafetse a ba go nyala Kamaro a tla ka ene Basebi Kamaro a feta go disa Basebi wo a nyalwa kwa Mankgodi ke ene mmago that boy Sekang Tswi le Mosamo wa go Kamaro a tshola Rankoko go nna le reo o tlhomagana Rankoko na tlhokafala o ke lebala leina go bo go tsholwa Sekhabololo Marta kana Majasi mme Majasi ga se leina ke nickname ga gona ngwana go teng Jasi ke Mama Pini Mama Pini a tshola Mapini a tshola Matsholo Matiri Sebota Teu Tsere Chima re be re ya go go Marugolokwane mona ene ke Mago Khonko a ke le motlwetse ka Khonko Nunku Thomas Segopolo ana a dingela go sekele na re ke Nunku Nkele ya no nga tshola ene Nunku a tshola Sile a tshola Mokai re be re ya go Ngaise ene na hati na ra tsena sekwele go khale go ene le Marugolokwane bo ba thoba ba Johannes Borogo a ba ya ile a utlwela go bo Robben Island o tlhokafetse go sena go mmitse ga bo go tsholwa Ngaisane ene re utlwala gana e le mosimanyana ba ile go ngotswane kwa go shela go timetsi e be go tsholwa Kgapole Maitenke Siamisane le Tiny ene le ene o se go tlhokafala go Samia go bo go tsholwa Mpepe ke ra go Mpho Mokganedi Mpona Kagiso Badedi Kido Maototo Kago le Morichi ba tla ba kanyetsa Richo re a go ene Nkele ene o tshotsa Matshidiso Bonolo Bobedi Boto jaanong bone bo Ramaitiso bo ba tsalwa jaana ga go tsalwa Rrago bo Dipene ko Tshwanele Tsori le go no gona le mosadi go rona nyetswe pele go kwa go bo Maphrego o re ke le tlhomaganyetsa le sika ya ka ga le tsama
o bo gore ene ra maitiso o bo gore kokwe ra dielelo le ne nana le basadi ba le babedi mma dielelo ka ha le mma se bopedi ka ya le bana ba bone o shike bone ba ntlo eo re be re tsena mo go Sikhuni ne le kgaitsadi a bone ke ena a tsetseng mmajale ga le bona re tsalanye thata le bana ba ga mmajale o godisitswe ke Kamaro e le mogolo a mmaji a se le bonkele ka bo go tshwarwa ra go ra weba yaanong isika lebele le ema go yaanong mmangwane ne le motho yo o tlhaga thata bana botlhe ba bo mogolowe ba bo monnawe le ena ba tlhokomelang yaanong ga re itse ne le ena wa bofelo ebile ke ene o tsamaya la bofelo ga re itse gore tla sala le mang a ngwaga go roba le ka tagiso re lebogile motsadi ke ratile thulaganyo eo ga ke na go dia nako ba getso malome ka se fela seo batsadi re Frederick Ntaga Motsumi ka yatlhe o tlo re buisa ka motlogolo wa gago ka se fela seo ke irile kgantele ka kopa gore re se ka ra itlwetsa go ya ko morago thata because ba batlang ko morago ba felela ba sa itse gore a ditilo di teng ka ntle jang mme ke santse ke kopa jalo gore re ireng jang chorus na le khutshwanyane nyana yo La couture fano ya Jésus Christ. Baresu refano kata sila humpeku rikale re bua go le re teketa le tsatsi la bohelo le le mbukhutlo ba ha menkele modisenya kana mo botshelong ba setho motho o na le malatsi a le mabedi kana kgwedi tse pedi tse e le goreng go ipelwa ka one go ipela ka tsatsi la tsalo gore mo amogetse o amogetse mo lefatsheng mme letsatsi le le se ka re ipela ka lone ke la go tsamaya ga motho go tsamaya ga motho re go dira e le tsatsi la dimongorego e le tsatsi le le kgotlhile maikutlo le le goreng bontsi ba rona bo a lela yang betso ke fano ke le malome a nkele yang potso e ka gonna gore ga ke tole kana le ene yana kana o monnawe wa nna malome yang betso mmago nkele ke kgaitsadi ya ntate o sala morago mmago nkele bonkamaro kana mmago nkele o tswa ko ora Motsumi tlholego ya gagwe jaanong sika la rona le ntse jaana mo lesikeng la rona bogolo yang ke bue ka kwano ke seka ka boela ko morago Kamaro o tsile pele ga gara khampu a tsalwa ke wang le Mphoto e le gore
mphoto kana kamaro wang o ne e le gore la ntlha e ne e le mosadi wa ga o jang wa ntlha o jang wa ntlha e le tsala ya ga mphoto ba ne ba agile gone go gongwe go go nna mosupegegale go e leng ntlo ya ga mosupege ne e le one ntlo ya ga o jang go go nna masologelo e ne e le ntlo ya ga mphoto jaanong ile ga a tlhokagala ka ne e le ditsala yo mphoto a tsena mo ntlong ya ga o jang wa ntlha o jang wa ntlha ke ene o na tsala o jang wa bobedi nte ke riana kere lesika le le lomagana teng fa ke sone se e leng gore Richard kana le bo mogolo le bone ke bo malome a bone ke bo malome ka ntlha ya letsalo le le diregetseng gologolo kana gate ga la bane la kgaogana ba gongwe re se le itse ba bangwe ba batswa ba ko morago le kante re tshwanetse ra batlela teng fa jaanong ga ke batle go nna moleele ke batla go dira tiro e khutshwane ka ntlha gore pula e teng le rona kolo ya rona e mo diretseng kwa ke a bona ke go batla go thusiwa jaanong sa ntlha se nka se kopang se ne ke tshwanetse gore gongwe ne nka se kopala bogelo ke tla kopa bana ba ganke le botlhefa go pele ga rona go pele ga moladi botlhe go tswa mo go tshibi hela go tsela kwa go bogelo ke a le kopa tlanka kwano a re se senyeng nako tsa korasinyana tsibi ya goro e khutshwane ga ne le ka nna nke ikota sela se batho ikana ba se phuile number 14 letsatsi ja botata a le ntse le opele ko tie ke mo diteng tsa bona Tsalela malume le dilo go tlo chorus o padi betso ka ga tsamaisong mongwe le mongwe ga a tsamaya go bana ba gagwe kana ntsi ka ga le tshwanetse le supediwe morafe jaanong bana ba ganke le kiba sa ntlha se ke ka se buang le bone ke ba raya kere kana mma bone o ile ene ne e le le bone e ne e le ena e ba eteletseng pele jaanong batswana betle ba re tlhapisologela leraga bodiba bo tšhele o ntse o bolebile go twa gote go diragetse le bona o lwetse a tlhokagala le ntse le bona jaanong jaaka go diragetse sa lona ga se go kgaogana le tshwanetse bolele le ntse le tlapa le ntse le kopana le nna seopo sengwe le tlholana ke sone se se botlhokwa gore le nne batho ba ba nang le kagiso ba popagano jaaka le utlwe go teng ma lona na a rata batho a utlwa nnang jalo lotlhe le tlholane le sekala ga isiwa ke makula ka makula ga yo mongwe ka re wa humanega o mongwe o tsholesa o mongwe yo mongwe ga a sa bala yo mongwe o thusa o mongwe ga a mo tshege ya le rona le sekala tshegana ga o mongwe a sena ga a ile ka bongwe ya lo thusanang nnang seopo sengwe tlholang ba ga lona ba sikala ga lona ba sikala ga mma lona bona segopolo botlhe hela ka lesika
le nna le ntlhole jaanong ka rialo bagaetsho tota se se botlhokwa ke gona go ba itse ba ka ema ga itse motho wa ntlhako mathiso o ka o sile ba ka gona go morago thata wa o beduka wala ke a butsaka ba ngwe ka ga ke ba itse ba boraro ke motho le ya ba bone ke ke a leboga mme tsamayang tsang ditilo tsa gore le utlwa gore sika la lona le tsamaya so se se importante ga se madi ebile ga se maemo so se se re kgaogantseng ke maemo le madi gore motho ga a tsewa sena madi e kete ena anong wa ilwa jaana ga re a tshwanela go laolwa ke itsholelo e mo kgwatlheng ga kgwatlha e sena sepe se mo tshege mo thuse a ke re rotle mo morene re tshwanetse ra thusana mme re tshwanetse ra iragela jalo nte ke seka ka neta ke na le ditšhete kana nna ke na le assistant ke ile gore ke nne le assistant fela ka le bona goromenteng mošwa a dire di-assistant nya phutego ya modimo rangwane o buile mafoko a konotselletse otlhe ga gona sepe se nka se buang ne re dira go tlhomaganya gore bana ba ga Mamokakamari le segopolo ba tsamaya magana ba tlhomagana yang jaanong go setse go builwe ka gone o tlhalositse ka lobaka lo le ke a leboga phutego ya modimo ke leborile thata malome tsamaiso e la ntlha ga ke e bona ke bone ke na le barolong ke bereka le bone e re ga ba boloka ba go supiwa bana ke goletse go le mo gara motswa mo ke la ntlha ke e bona malome o e dira mo go nna ile ke bona barolong ba e dira ka bona gore mo ke thulaganyo e e siameng and I just wish nka influencer ba ga Malete gore thulaganyo ya go kgalemela bana kante go laela bana mo seemong se ke malome ke thulaganyo re tshwanetse go akanya gore a re ka se ka ra e kopa ga ke re kopile tse dingwe ile yone ena a re akanyeng go e kopa e botlhokwa ka gore o tla gakologela ga a leng teng gore kana malome nna a re nako a re boloka motsadi wane halleluja ka tsamaiso yo batsadi ke batla re ye go Matsale Mosedi Pheko ke ikopile gore re opele bagetso o ka re re gamaregile ga ke bala dikolo tse go tile celebrating life of ga ke tse gore re gamaregelana ke kopa a very powerful chorus of song e re opelang rotlhe re tsentse maatla mo teng re emeletsa Matsale re gopola nako ye nne re montsha ya go Matsale a re opeleng jalo batsadi ka se fela seo ke kopa ropeleng ba rotlhe Peter Repeko. Samaya ka para matsaluan.
much, and le tsantsa botshelo jaanong ga ke re pitao le tsantsa botshelo le moruti ka ke ne ke kopile matsale mme ga ke mmolo ga ke itse gore o tshwere keng ga ka tlang kgore ka ja se re go busetse go botlhokwa mme ga go ntse jalo ke tla bo ke biditse moemedi wa bana ba babedi ke go simolola ka Ausby ke bo ke tsena go Ausby o mongwe gape ka khorasio Morena ya tumelo, morena ya tumelo, morena ya tumelo, tumelo ya niti. Morena ya tumelo, morena ya tumelo, morena ya tumelo, tumelo. Alina modimo le baka. Amen. Go setse go dumedisitswe batsadi. Ke rata go tsaya sebaka se ke lemoge magosi otlhe a fano ke lemoge baruti borra le bomma ke a le lemoga mo mosong wa tsatsi le gompieno ebile ke lebogela ke monokeng ya lona jaaka fa malome a setse a boletse re tsile fano go tla go celebrate botshelo ja ga mma rona re a keteka ga re mo kutlo botlhokong gonne o tshetse botshelo ba gagwe o dirile tiro ya gagwe o e weditse jaanong re fano hela go tla go morare re tsamaya sentle mma. Yes, I stand here before you with a very heavy heart to say goodbye to the most incredible woman that I've ever known, my mother. She was not just a mother to me, she was my best friend. She was my teacher and my support. Anytime that I needed her, she was always there for me. She gave me all the support that I needed, no matter where I was. She always made sure that she arrived. No matter what time she had that I had a situation, she made sure that if she had it at night, early in the morning when I woke up, she would be there. If it was in the afternoon, before I slept, she would be there. I spent most of my life around most of the villages in our country. Leanne, she was working in different places. But no matter where she was, auko maung, auko gumari, aukai, how mata. Ibile gape bogologolo go sena di phone. Mme fela motsotso wa utlwang ka one go sena transport wa goroga ke gakologelana nako nngwe ke lwala ke roba ditso ko marini go na nna mora motswa mo na bo ena bereka mora motso mme go a sena koloi di ba sena go ene di felela ka bo 6 bo 7 go sena di ba se ya ka go pego di le dintsi di ala na botso sotlhe le tla bere ka 7 a ba tsila di go ntlhola go spatela potso e be nna gore wa go bua ka eng mo lefifi mo dipule mo serame go ne go sa kgathalesege gore se mo sentse jang ene na iponatsa nako le nako ke le ke bolela gore she was my greatest teacher. Ga ke tsena go primary, she was a teacher. Me na ruta ko New Lugu ko lo batse jaaka mo a boletse maabane nna ne ke tsana sekolo go Francis Town ne ke nna go Francis Town le my paternal grandmother. Ke ne ke palelwa ke dipalo a ka rutwa dipalo ke teacher o nang thuto ke rutile dipalo ke my mother bogolo jang nako ke ne ke sa itse go subtracta nako ga go te di hour tse kana go a go di hour mo dira jang ga ne ke sa tlhaloganya ke ena a nthusitseng ebile I am a teacher today because of her, because she helped me. Maabane go buile thata ka lorato la ga Magdalene
ga le lekana jaana ga se sepe mo go lona o ka le suna lotlhe o ka le haga lotlhe ebile ga o ka seka wa mosuna o ka seka wa mohaga utlwa botlhoko a re wa mme fela ga go kgathalesego gore a wa go itse kampo ga go itse should hug you should kiss you ebile ke motho o ke ratang bananyana gantsi di tla le bana ba bantsi mme kere ba iseng ba le sikalana mme they are head children ga gore ga a tsena ga di tsena ga le bone wa ba ntseya a se tlhele nna bo ngwanake e nna bana ba gagwe bana ba bantsi fa today to come and say bye bye mama because of her, to say come and say bye bye Granny because of me kana any one of us ga a ka re o tla le motho a ba re tota wena ke ngotsa mao go ga batho ba ntsisa mo lapeng go tla be go tontsisetsa le go dukara ntsisetsa not her ha la ha tsena ha o tla ba re tla o ntshwi tla o ha ke nna ga ke dumedisiwe jalo wa mo tshwara wa mo haga go tswa go tsetse motho a se tlholele wa gago ke wa gagwe Magdalene ke motho o ileng gore lerato la gagwe kana bopelo nomi ba gagwe a di tsore bontse jang ga go kgathalesego gore a ene o na le sepe ga ka go bona ile gore wena o na le botlhoki wa go nela whatever she had nako ngwe ha ntse a lwala gona ga tla mme o mongwe ebile nna se tsore wa lwala ke wa mme wa letsola Simbaka ha tla ha ba rutlo go tlhala Granny mo le mo mmitsa Granny a ba rutlo go tlhala Granny be ke mara ke re Granny wa lwala oh shame aba simola ntlotlela hey I always came here Granny would take something and give to me if I don't have money and I need to go somewhere she give me some money wow ke nne ka moitse ke simola go itse mmeo hela ka gore na tsile ha tsile go motlhola a ba mpolela ina lwala from there ke motsa ke misa go ena a go mmona a ba mo rapelela ba nna re Granny o tla fola le rona ne re na le solofelo ya gore Granny o tla fola Granny jaaka re tletse go mmitsa le nna ke mmitsa Granny ntse le mama was the glue that kept the family together ga go kgathalesego gore o mo kgopisitse go le kana ka eng kana ga wa mmuisa sentle go le kana ka eng e sengene ga keep grudge ebile ga itse jalo ebile ga rotloetse ope wa bana ba gago gore ba ka tshwara motho ka pelo kana ba utlwa botlhoko gore motho ga tsa mo sentle kana ga tsa ene sentle no ntwa ya gagwe ke ntwa ya gagwe ntwa ya me ke ntwa ya me e se ka re motho a kgopisitse ene wena botla go ipela molato e seng wa gago ke motho o ileng gore o rata kagiso ka nako tsotlhe go sa kgathalesego gore o mo rileng kana ga o rileng a o mmuisitse sentle kana ga o mmuisa sentle o tla nna tswelela go khisa o tla nna tswelela go haga ebile ga ka ka a batla gore o bo bua gore se mamma ga go direle sentle kana se mamma ga go buise sentle bogologolo ga santse re le banyena le bobedi mme na roka ebile a loga o re rutile go roka ga ra ruta go sekolong ka re bogologolo ne go na le network le boniti no le ga le manual work rona ga ra ruta go sekolong ke ena a re ithutetse mo lapeng re ka tswa re sa itse go loga le go roka but she gave us that skill ne a re tlala diulu tse ne di sala ga re rokela a re logela DJs a batla re tsa ditlhokwa tsa lefelo a ba re ruta go loga ka tsone re na le skill sa go loga na le bobedi because she is the one who taught us that le go roka ebile ga go roka gone na le pelo botlhoko gore ga gona ope wa rona o rokang mme ga itse gore bana ba rona ba tla sala ba rokelwa ke mang a na tsamaile dilo tsa na di bua bogologolo a santse a itekanetse senga se tsa lwala yana ga ke itse gore bana ba rona ba tla rokelwa ke mang ga ke tsamaile ga le gana go roka yana ebile bobedi ke la ba go reka machine go mo khotsofatsa gore ba nne ba roke mmogo nna re rokela mesisi a ne se gantsi re ka rekelwa mesisi ko dishopong mme ne re nna re kgabilela re le bandi because ene o na roka a re rokela she was a very hard worker a gona motho wa rona ya ka re le kana o berekang ja ka ene o na re gaise bile na tlhola re go ba re bolela gore re tswa mo di mogeng tsa gago tsa bogodi yana a sena go retire bona a nna a farmer bolemi morui bona lema o tla ba e kgatlhantsa re di tshwakga re palwa go tlhagole
tsamaya o tlhagola a roba motho a ba marketa dilo tsa gago tsa di robileng go sa kgathaletse gore o robile dilo di le kana ka eng ditsala tsa gago tsotlhe na ne ka gore o ba nnela a part of what she has harvested ditsala tsa gago tsotlhe di ne di itse gore wa lema o lema bo borolong mme o na le bana ba ditshwaga ba ba palelang ke temo le diruo ebile bošenyana hela yana o kile a bolelela mongwe wa bana ba gago gore ene o fodile ebile wa go lema a sena go lema o tla ba rekisa ntšhwe mo gara motso kana re gakgamala wa go lema wena ga ba omana ba omanya gore e le gore ke maarileng le bolelele batho ba gore nna ke rile ke a go lema e nngwe ya botlhokwa ke gore Magdalene was a devoted Christian mokreste ebile na rata kereke ya gagwe e katolike o na rata go nkgoba thata gore ene ga e se ka tlogele kereke mmaagwe a mo e rutileng jaanong nna ke tsamaile ke tsana dikereke tse ke di tsenang mme ga a le mo ditlhabing a gateletse o na a bitsa nna gore ke mo rapelela na sa bitse botho wa tsena le ene roma ke nna ne ke mo rapelela e ne le nna mo rapeledi na le kao le kano gore na ba ne re rapelela Magdalene ga le mo ditlhabing ke rata go tsaya sebaka se gore re se ka ra lebala tsotlhe tse di molemo tsa re diretseng tsone rotlhe lesika la ora segopolo lesika la ora modisenyane Magdalene o ka tswa a tsamaile mme o tla tswelela a tshela mo dipelong tsa rona a re se ka ra lebala nako e re kile ra nna le yone e fane a ne a re tshegisa ka yone ke motho o fane mme ga go motlatsa gore o bogale mme mo go bokano o ne a se bogale kano was best friend ya gago go ka omanya kano a sa ira sentle wena gore wa makgalemela go mmiletsa ko sephiring a banna mogaga mosuna ntse a re ba go tshwenya my husband kana o na bidiwa husband yaka ba go tshwenya ngwana o ska utlwa botlhoko a utlwa a ba tsena ikhurumetsa le ena mo khurumetsa gore a mo didimatsa re se ka ra bona gore wa mo didimatsa le ha re le mo botlhokong re itse gore nna le mo botlhokong bo le kana ka ena a re tsweleleng ka go nna re mo gakologela ka molemo ba kileng a re go direla mme ke fetsa ka gore Magdalene o tlhabane ntwa e molemo o tabogile lebelo la gagwe jaanong le rona a re ipaakanyetseng go tla ga morena Jesu Kriste gore a ena o robetse tiro ya gago o e dirile o e weditse a wena o ipaakanyeditse go kopana le mmupi wa gago Baebele re bolela gore lenaka le tla galabetlega baswi ba ba swetseng mo moreneng ba tla tsoga mme rona ba re santse re tshidile re tla tsholediwa re be re kopana le bone le morena Jesu mo marung are you ready for that a o ipaakanyeditse go tla ga Jesu mokaoleng ke nako ya gore o ipaakanye gonne mo nakong e seng kana ka e seng kae morena Jesu o tla boa gape ke a leboga o tsamile ka sone yanong taya mma kora se ho batsadi taya tla botho Yesu morena waka Yesu morena waka Yesu morena waka Imotsileng kieta Yesu morena waka Yesu morena waka Yesu morena waka Imotsileng kieta Ke utlwile pitso ya gago ke utlwile pitso ya gago ke mo tseleng ke etla ke utlwile pitso ya gago
utlwile pitso ya gago, ke utlwile pitso ya gago, ke mo tseleng ke etla. Mararao tlhapano di kokobeditse baruti batsadi ka go tlhatlhologana ga maemo a lona ke a dumedisa. Hello mama, in your deep sleep. That's how I greeted her every morning. I'll say hello mama. Abare, yes my girl. Hale mo muding ha se sa lwana. Ha sa gatelwa thata. O tla bo go tla ga wa itsuna ga wa ngaka. Ke be ke mosuna ke mohaga. Ha go ngwana nako e tshaile ka ne ke phakela kwano. Ke a moshupa. Ke mo rakela mama nako e tshaile. O tla ba ngala le ba kwa. Go hana go mosuna. Mme be re ke laela pele ke tsamaya ke mo fehaga. Ke be ke mosuna mo phatleng. Bonolo ke bona gore o goreleditse gotlhe ga ke tswere ke a go bua eng ka mama. I'm the last born. Me ya ka last born. Ke dumela gore lorato la ga mama le feletse lotlhe mo go nna. Le bone ne ba itse ne ba ite ba re ba jala sa kere iphoboge. E be re tshega re ba tshega kere kana nna ke a gola ka dipaka tsa lona. Ka re ba itshega thata botlhe ka boraro. Ma go botona le lorato thata le le feteletseng. Ke ntse le ene a dikologa Botswana botlhe ka tiro a tsamaya le nna gongwe le gongwe. Mora motswa ka ko gongweng ka gore tlhola gante ko gotle tona go na bidiwa Mmago Tshidi. Mme gotlhe kwa berekileng teng ke Mmago Botho. Le ba itse nna ka gore ba batona ne ba se ba bereka ba le koo ba tlahela ka di-holiday ga ba kgabotse. Yaanong nna ne ke nna le ene full time o tsamaile le nna tota gongwe le gongwe. So se sa ira gore re atamelane thata re nne ditsala se ka tlhola nna mama ano e nna tsalane. Ke dumela gore ke kgaogane go robala le mama ga ke nyalwa. Sengwe se e le gore ne ke ipotsa ra ke tla se kgona ke sena go nyalwa. E ne re Mestambo a tsile ke tlabe ke mora ke re ke tlabe ke nyelela ke ya ko rumong ya ga mama. Ke itisa kgantela re tsamaya o tla mpolaisa batho kana re tsere dikgomo tsa batho. Ko morago be ke nna gradually be ke kgona go tlwaela gore ke nyetswe. Bana le bone ga ba ke setse ke nna le bana ba nkentsha yaanong ka ba ka heleletsa ke itlhobaga e le gore loratso e ka re lepota ko go bone thata. Mama na a sa rate rona fela na rata family ya gagwe. Ga ke tla ka batho a rata ditsala tsa me. Kgantele ya ka bonolo a setse a buile wa batsa ba tletse gone from different places. Gotlhe ko ke berekileng teng ne re ga ke tla ka motho o heleletsa a tlwaelana le motho a ba tlwaelana le batsadi ba bone. E be re nna family. Nna mpolelelang thare mo botshelong o tsamaye o itirela masika ngwanaka. Ke sone se re letse re bona bo mama ba bangwe ba ba letseng ba bua fa ba tswa different places. O mongwe o tswa ka kono o mongwe ko north. Mme re na le ba ko northwest. Ke ithutile go pagama 20 ko Tubu gaufi le Gumara. Mama nna ko Gumara re na le family gone koo. Gore gongwe le gongwe go nna tsamaya teng na itirela family ko Kanye re na le family. Moshudi le letse le mbona a bua mme a se bone fela ko Modipane all over Botswana. Mme ga re tlwaelane gore ga tlwaelane le batsadi hela o tlwaelana le re tlwaelana le bana e le family be re nna family. Le ba bangwe ba seroe ba tla gone tota hela ko re program o tshwantse anong go kotse ne re ka nna bo 5 days go buiwa ka mama. Mama na rata family ya gago thata hela ka le utlwile mo ke a bua. Ga se tsa le ko tlase o tla ba bua ka bona re ke ipotsa gore ba go sala ba fitlha ke ke sa tlhole ke na le thata. Hey a mme tota ba tla bona sephuto ke re mama a go ikete pele ka dilo tse wa lwala. E ne go itse go e gope re boela bokamoso. Ne ke leta ke belela gore ntlhe nngwe le emotional no go mo draina. Mme ebile ga o bua le ene e ka re wa mo gakatsa. Ga ke tsena mo bopelotlhomogeng na le motho o pelotlhomogeng mo no ka tlhomoga pelo le wena mo lebeletse. Mme so re o na le sepe sa nang naso
o tla ba tsala hela 100 pula ga pa bofelo ka mofa mong especially ka rekete ke bone different people le batla young couples young men young women go tla bo bona ntse le bone for stupid ga itse re o bua dingwe tse a sa batleng o di itse di-confidential ga go bitse mme ke motho o nna a rata go nna tsa ta kwa motho go bona semanong ga a tswa go tla bo bona a ya ko bekeng a senka ba a phithetse letsogo a ba ntsha no mo fa madi na le mathatanyana o se go ba gona bokana go manoiso a ga ka romphe tla go bona kgwedi fela go ra bona re a ba re motho le nako ka thusa thata kana o la bothale tlhaloganye o na rata go ntlatela ka ga ba tsidileng ka te gore kana no go le bokete pele yaanong wena ga gongwe o ka se go tlhaloganye dilo tse dingwe gore batho ba bangwe ba kgona go nna mo boketeng yaanong a dumela gore o ka breaka puberty cycle gongwe le gongwe ga gongwe moraro ga o ke ka kgona mathata a batho botlhe o tla ba re ga ke go itse ntse yaka a insista gore re thuse motho yaanong ne re heleletsa ga gongwe re morareng ya nne tswalela be re heleletsa e le gore o thusa batho ba bantsi le rona re mo thusa jaaka maesista a setse a buile le nna ke motho o ke ratang go fitlha bana ke dumela re ke tsene mo go ene re tla ka bana ka di-weekend ba sa ba itseng ke se family re fila gore ba tlhoka thuso ya rona ga ba haga ba sina ba tsenaga ga gongwe ga motho ele a tsamaile a sa tla le wena go botsa kante motho o le ngwana o le o kae o ka mpantsha ngwana anong ga a sa tlhola tla ke re nya o rile ga a tle weekend yaanong ne e le motho o ntseng jang mama na nthuta go kgweetsa ke sa le mmatlana a ntha re ke batla go go traina ka nnete e rile ga ke le 21 be ke setse ke tsere license a ntira driver a gagwe ra gongwe le gongwe mmogo jaaka le letse lutwa go tele dintsho ko borastenburg ne re tsamaya mmogo ko mosu re tsamaya mmogo ne re seke re kgaogana na a kgona go mpitsa ga gongwe ke ile mangwe a re tlha mma go na le leso kwa lekwa ka weekend ke pagame di ba seketle gore ke tsamaye le ene ke mokgweetsi mme se re o palelwa ke go ikgweetsa e le gore hela ke mokipe company so go mo ga re 'ira gore re nne very close a nthuta go change dithaere nna kore hela I was a last born mme ga ke dumele gore ne ke le last born ke te ke ba re ke re kana ke nna o ke motona mo go lona so I'm the first born a re change maemo mme ebile le magokwa o tsamaya a itse o nang kopa gore tlhamba ke kopa gore wa apare sa apara ka morakara wa bomma ka tsa wena ga wa apare sa apara mme nna wa re ke sa apara a re ya se dire ka ke batlang ka te tota na ele ditse mme go tsamaya ana ke mothile tshologelo ya gore tla re ga ke tshela 50 ke ke le nna wa ga mareng lu ka bona la re nna ne ke se jaya na mme na dumela gore nna ke sa mo tlontlollang bona ba mo tlontlolotse ba dule mo kerekeng ke nna hela ne ka sala le ene mo rona yaanong ke re lorato la gagwe le go rogile le go bomatsane e na re ke nyalwa anta re botho o rate batho ba ko ya diteng nna ke ratile matsale ka ba ka kgaogana le ene ka lorato ka go tlhoka lesego bo matsala go ba nna ko Francistown mme ba teng gone ga gore ke ba banyenyane e nonne o kwa dilong o ke di-sister ga a tsoga ka re itse gore re nna re sa tsoga ke go paleme ka dinao bo ra mo disenyana ke bone ba kgaitsadi a rona ke bone ba setseng ke bo monna wa rrago bo ba letse ba goroga maabane ba nna ko Francistown jaaka ne re utlwa my-sister bone ba batona ba goletse teng koo le ba nna koo lorato la gagwe ne re tsamaya dintsho ga santse a le mo botshelong a re ba ruta ga gona le sengwe ba latotse ra rwalega rotlhe ra tsamaya ra Francistown ke sone hela se e rileng hela ga didimala be re ba bolelela gore nna malome a rona o didimetse yaanong ka batsadi ba ile ke bone bo matsane lorato la gagwe la bo a le goroga gape ko ke nyetsweng teng ko mangong ke na re ke nyalwa nthare motho o rata bo matsanana ga o tsena kwa o ba rate ka ga ke go itseng ka tengolo lorato ke a go support-a mo lenyalong ka nnete ga go nna leso go nna lenyalo mama ga a re maungo kgakala ne re tsamaya
ga e le gore ke tsamaetse ko pele ba goroga le ene ba tla e le family ba tla botlhe jaanong so seo se irile gore ba mo itse ba itse Magobo Motswana a tswara moso bo Matsale ba tsile gompieno ba mo lesong mme ba tswa kgakala ba tlogetse balwetse ba bangwe gone ko morago ke kopa botlhe ba mauleme ka dinao Shimane a ke go bone o eme nna re go tlhabisa ditlho la ba bona ba disitswe ke Loralo mme ba tlogela balwetse ba bantsi ko morago ebe ba bona hela gore ntse re tla go felegetsa Magobo ke bitsa ke tlhetse mme le ntate ba bitsa mme le ntate ko Mauna kwano ka re mama jaanong e tlabe ke itse ke re mme le ntate mama ba tsaya leina leo le ena a ba bitsa mme le ntate gotlhe bo my sister gore go botlhe ba itse hela re ke mme le ntate e tla re ga ke ile tirong a ba sala ba leditse ga ke tswa kwa ba mpolelela ene ke fase ke bua le mme le ntate tsatsi la ntlha ke utlwane ka tshaga ke re ke ba ke bo mmago a re ko morago be ke tlwaele ka le nna bankana ke hei ba ntshaga tota nka re mme le ntate ba tla wela ka o tla ora ka lejotlhe ke mo le loke e be ke tsheya so ke re ga ke tsena mo bolwetseng re okile mma rona re mo okile ka lorato re mo tshwaraganetse le bonkgonne le monna wane le bongwanake na sa re tlhabise ditlhong ka sa lepe Che. Lebe mo molomo. Thank you. Nyala mo ka ka lorato bosigo motshegare 2 AM ga mama sa tsoga ga ke tshabe gore ke ralle ga borone ke tsamaye re mo isa bokamoso ne re heleletsa re tlhophile hela gore tota sepatala ke bokamoso o nna yang kana o nna yang re mo rwala ka re ne re mo isitse kwa re bone kheye go godimo ba le lorato ba mo rata ebile ke ba mo tsaya ka mma bona after 2 days ebile mama wa solohetsa o fodile o boela lapeng ra mo ka hela yalo ka lebaka gona le malatsi a leng gore ne re mo tlhoboga especially ke na le bonolo ke setse le bonolo bobedi na nna le letonyana be ke sala le bonolo ne re mo tlhobogile hela mo dipelong tsa rona so re nna hela ga bolao go tlhele nna ko nngwe e setse tshabo 2 ke tshwanetse o tsoga ke ya tirong a re nnaka tsamao go robala ke tla sala ke mo lebile e le gore tota ne ke eleditse gore ke mmone a tswala mara ke nne mongwe wa ba batleng ba le go ga didimana mme ka modimo o na le dithulaganyo tsa one e na re December towards Christmas tota ne re dumalane le monna wane ga nke re jala di-Christmas kwa modimong ngwaga o be re dumalana gore mama ga a tsoga festive re jala ka kwana mama ba re ga go malatsi a bohelo e be ke ra bonolo ke re monna mogolo le ene ko maontate be re bolelelwa gore kana ga a tsoga ke motho a pele botsogo bo ba ko tlase be ke re hei motho a modimo wa support monna me na tla almost ke re o tlodisa weekend fortnight e latelang wa tla o tlodisa weekend mama tla ba mo leba ka lorato a ba re wa ntlhola ngwanaka ke a leboga a ba mo tshwara a mo sula a ntse a le ko tlase e be ke utlwa botlhoko e kete ke tlang ka selfish ke re mme a re go tlhola monna mogolo e tla re after Christmas e be re boela ka kwano ka nnete be re tsamaya ke bona gore bo my sister ba teng ba jetse dikolo jaanong mo diatleng tse di siameng tota ke tshwengwe ke sepe ga ke letsa le bone ba mpha go utlwa emetelini o fodile le sebuba se le ke raga pe ke re ao mama tla fola after Christmas re nategelelwa re re mente re nne le ba ba ka kwano kana ke tsamaile ka di 31 I called ke leditse motshegare ka letsa ga masego a kgaogane my sister ke ntse ke botsa o ntse yang ke bara ke re ngwaga o mošwa every year ke ira yalo it's only 2025 ke sa kgona go bua le ene midnight every midnight na letsa
ka re di-network di dingalo ga ke sa mo tshware ke ena a ntshwarang a go mo utlwa gote happy ke re ao ga wa robala re ke tsogetse yone hela happy new year go go rayang. So is the first new year ke sa utlwa happy. I called Bonolo abantare bobedi ene wa ko ntle o thuntsa di-cricket ka ke sa ga kere a lo one a re re ke re go mo go riana gona age ra re nna ka thusa mama Bonolo abantare mme ke lena no go wa kuma go simola leng ka no rusiana a re le nna ga kitse go mo gantshwe le ke na le monna wa le malomagwe tota ngwaga le ngwaga re kgaoganya mmogo yana ebile re se kwa lapeng le ke te ke nna bodunyana be re kwa re ile lapeng ka bo 2 AM mme re robetse ka bo 3 yana ga ke tso re ne le nako mang ke ne ka lwara mama gone di-31 ke re di-1 yanong gongwe ne le bo 4 or 5 ka re robetse early tota gate re robetse early morning around before with 3 mama na la selo se se botlhoko a mpatla ke bolelwa ebile ke batho go ba re mo go ga bolong go ba ga ke gadima ke a mmona mme ga ke mo leba a sa tsoga yaka ke mo tlogetse mme a itsamaisa mme nna ke tsere ke mo tlogetse a sa itsamaisa a re ga ke bolong go batla nthuse ke gakgametse gore ke mo thusa ka eng jang a ke santse ke re ke tla ipotsa be ke bona masika mangwe a gago gone mo torong batho ba le bantsi bangwe ba robetse hatshe jaanong ke belela re ne ke lora lone letsatsing ga ra go ka bo 8 Bonolo wa letsa go nthare mphe rrago ka mme na ga ntlhobetsa be ke kwa ke re kana ga ena ga a bua le ena re happy new year o tshwantsha morare happy new year mme be ke reetse ke batla go ke tlhakanya ke ira re gonne ke batla go reetsa ka tselangwe ka sengwe ne sa ntshweng ke bona a rabantsa le ba kwa re o tla tla re bolelele fela ga dropa be ke re mme ke wile a ba re e ka re gata ga a tsoga ba mo isa sepatele ke re ka re a medibile nya ba re ba tla tla ba bua ga gona sepe se se confirmilweng me ka didimala ka lebaka ke go bona mama ka ga re ratileng ka teng ka re tlhokometseng ka teng le bana ba rona a ba hiletswe ke tse di molemo ba tota ntshedisitse botshelo bo e leng gore bo ko godimo di-memory tseo ne tsa tla nna nthekela sengwe le se gore ke sa batle ebile a o fara tse dingwe ke tse ke sa di tlhokeng mme le mo gongwana ke na diragela yalo especially enekano kana mama mo godiseditse ko godimo so ke simolola ke nna le di-memory tsone tseo gore a mme e ka re ke sa bolo go kata mama dikgwedi tse di kana-kana ke batla gore a didimale ke mo lebile ke mo iswalle matlho yaka ne ke mo promisitse gore ke a go tlhokomela mo old ageng mo bolwetseng letsatsi la bojalo ke tla be ke na lwena a ba a decide gore a tsamaye ke sena le ene mme ke lebogela modimo gore o ne a re file mme yo lorato a mo fa dingwaga tsa pasela se e leng gore tota ga se mongwe le mongwe ka ba ka ikgomotsa ka gore bana ba bantsi ba ba latlhagetsweng ke batsadi ba le bannye tota rona re leboge ga re nyatse bogolo ba modimo ke gore hela gore ke a go tlhoka ene o ke tla neng ke gorogela mo go ene ka gore stopo sa me sa ntlha ga ke tswa tirong ko moshopo ke ne ke gorogela mo rumong ya gagwe ke be ke mmotsa gore o tlhotse yang le ena a ba mpotsa gore wena o tlhotse yang ke be ke mo itekodisa ke re hei ke a lapa ke kopa go tsena ka ga ke robale ka re go komita ga go bonolo tota ne ke tlalagela ke nnela gone ga gore ke mo tlhokomele ka gore yaka le setse le utlwile ga a rate malapa a batho ga ba setse ba godile ana ba rate malapa a batho ba batla go nna mo malapeng a bone mme ne ke ira yone tshologetso ya gore ke morile ka re nna ke a go tlhokomela mo bogoding ke go fa sotlhe mme ke irile hela yalo o ntirile gore ke nne independent ke e re le ga sewa ke kgone gore ke tsweledise botshelo mme ra go tsweledisa lefa lotlhe la re le tlogeletseng le lorato lotlhe le masika otlhe a re a tlogeletseng a mo lapeng la a ko ntle ke re a moya wa ga mama o bone boikhutso jo bo sa feleng
a amogelwe ke baengele ko legodimong a robale mo sebopeng sa ga Abraham. Ke tla be ke emetse lonaka gore le ge le betlege ke go mmona ke mo re ke re hello mama a ntshune a nghake. Rest in peace Lady. Ke a leboga. I think it's tshwanetse gore batsadi ke change-lewa. I think ke change a bit. Ke bola ile ke assistant ga ke tla phakela le assistant ya me ke mo ra ke pule yana go tla re bereke le mona ko a go tlogele batho ba bone jaanong ne ke le ke a gore re bue mme ano ga re se re fetse ke a go kopa gore batho botlhe di buitse ke bo di latelang minda nako because wa pula yana re mo karolong ya bobedi ya dibui re na le karolo e nngwe ko pele ya bo ya gore moruti a tsaya segwagwe ke bo ke utlwa lona pele le re e chaile ga ke ra go ba getso dibui tse ke setseng ka tsone ba le tshoteng program di dintsi and I think wa go moruti lo gore di cut with due consultation because otherwise ke bona ka 12 o'clock gore tla bo re ntse re le gone ya ga ke ra go batsadi and eventually ra go tlhoka thuso ko pele go mo go tlhakatlhakana ga e se gore ke dira jaana go le itsa go bua mme mind a nako ke tla bo ke biditse son-in-law ele co-pilot as well Mr. Mbwe tla ya ola ele mama ga gore a re na mmitsa kwa o tletseng tate I think wena o no a kopa mama ka kona ke ra na kwana re mma Banda be tsone ke le dumedise ka leina la le mata la manya Jesu Kriste. Tota ga ke na go tsala baka. Tota ga ke na go tsala lebaka le le kalo. Mambwe o buile se sentsi thata tse nka bongwe re ke ka tsona. Me hela ke leboga modimo gore a bo mo hile thata le nonogo ya ka bua ka motsadi wa gagwe jalo le bakolo ka boka ke batho ba ke la le usupi la gore bana ba utlwana tota ke supela gore ke ngwana ma modisenyane isimolotse go nna ngwana ma modisenyane ka 26 tsa November 2005 umpieno jana ngwaga o ne wa 25 tabe ke thela dingwaga tse 20 ke le ngwana ga mamodisenyana ke le nna ke nyetse le nna ke nyediselwa mo kerekeng yone ya Roma ele ne kereke ene me mamodisenyana e tsena ne se lorato le ntse le buiwa le a tsere ke go ya la ka lentso le me ke supela gore ke na dingwaga tse 20 mo lenyalong go supa gore jalo ke le ngwana mamodisenyane ke na le ene dingwaga tse 20 dingwaga tse dintsi thata gore a bo ka itse motho wa mo sekaseka wa bona gore ke motho wa sebopego se mme hela di buitse di simotse go bua maabane le gompieno tse di buang ka lorato la ga mamodisenyane ke boammaaruri jo bo sa jeleng pheko ke lorato le ke le bonyeng ka mathwana le ke le bonyeng a le nnela le ke bonya le nela bana ba gagwe le ke bonya le nela masika a gagwe ka bophara ke se ke supanyala gore mme mamodisenyane tota ke goletse mo go ene ke a mo itse a re ne re o ka re ithela re na le ene le bana ba gagwe re mmogo mo setiromong go iketile go tsere dikgang no ka lemoga hela yo gore yo ga a tsomara motswa ka go palla ka go bua gore fono foo kono ka lemoga hela gore nya yo ga so ha rona go ra motswa o tswa tshaba ese mme hela ne re so le sengwe hela re tshwaraga jaaka a supile di tirelo tsotlhe manyalo dintsho tsa kwa maungo bontsi ja tsone
me Mamudisenyane o na di tsamaya la bohelo a le tsamaya ke kwa gantsi re latolela maagwe magatara ngwana ra molelela gore re na le lesoko gantsi anta re a re nyaga ke sa ka mora rwa lwala ta gore go imetsa re nyaga batho bao ke ba ngwana ke ta go lo thona gore ke se ka ba mpona ke ile go ba go motse re heletsa re paletse re motse re ra tsamaile eno ko kwa gantsi e lo rato la tsweletsa le supa mo batsading ba me le nna jaaka motsutsupi ka lora me Mamudisenyane o nkgodiseditse ba ngwana ke wa bohelo re mo togetsana le ngwaga re mo togela nna le ene rona re ile ka tsa tiro ngwaga tse 3 re seo ka kwa e le ena mo godisa ebile a re tsena ha ena ebile na kgona go ntemoga batho ma gona mo gana go theletsa a itseela re mama ga go ke Mamudisenyane e lone lo rato la o supa gore tota ne le motsadi yona a ratela le botshelo ga ke nna le ngwana ke wa ntlha ko Francis Town kao a tsena sekolo teng a Mamudisenyane a ka utlwalla gore ke ile tripi ka go setsa le nosi ba pagama wa malate a re nya ngwana ke o taga sala go tana go sena mo apela nga tsa sekolo a tsweletse a dira le makgetho a le mantsi ma tsena kwa ga nne he go ta itlhela jarata e hetswe e re sokono batho ba tsala ba kgametse gore mme wa senata kowe ke ba ra ke renya mme kana ke my mother-in-law ba khamala ao mother-in-law khona go ta go hella jarata ka renya ke bona one ya e lo rato le ka lo ka ja ngwaga le ngwaga ka December ha re ya mau ne re tsama re tshwaretse batsadi ba mau sengwe melenta di tswa mo Mamudisenyane a lemile re tsama ka dikgetsi tsa mmidi re ka moranya bo mau ba ba lemile nya ke batla ba go ja kgetsi tsa mmidi e tswa mo gone skills sa sense go bua ka tsona tsa go roka Christmas tse pedi di hitileng ke la itswalla na roka ka di weekend a roka a re tsama ka December o ntsha shirt e metšhisa le 2 piece a seretse melenta couple a metšhisitse e le lo ratela la ntse le supa gore a maruri motho we ke ngwana keo ke mo rata le masika ga me Mamudisenyane nako tsota ke ta kwano ga ke mo dumedisa tabantare a dumela ngwana a utsugile ba tsoga jang kwa ga ke tsone tse dingwe di khadi ka tsona mo maletsing ya go ya a lwala ha ke molaela ta tsamaya le modimo ngwana me ga ke itse gore a o ta mphithela ha o wa ga gantsi ndo lone mo ga ga me ke sa itse gore la bohela ka December ha ke molaela a nthare ga ke itse gore a ta mphithela gape we heletse nna mo ga gagwe a boama mehela re khomotsa ka gone gore tse dinte o re di diretse re o re godiseditse bana o re bontshitse lorato o re bontshitse gore motho o thata ka motho o mongwe ke seo se tsa tsamaya re khomotsa ka sone gore nako nngwe ebile ke ka betšha gore mo ke ka betšha la baruti ba re la batho ba re ga ra tshwanela gore ra thole mo lehatsheng mme hela nna ka re ka tebo ya me ka dingwaga tse 20 tse ke nile le Mamudisenyane tare ba sui ba tsoga e ne mongwe yo kgathansa morena Jose Kriste mo re ka betšha ka sengwe le sengwe se ke na le sone ka jalo ka ra moa a ga me Mamudisenyane le lorato la gare le kalo a roba le ka kagiso jale. Thank you very much, Mr. Mbwe. Kau, au bak, kano, kaya mbonaka, bosele, korasina liyo batsadi, korasina liyo riri aneng, bam promise gore batla summarize. And then, ditsala, Professor Baneka Mukibelo, Mpoluke Chelani, Betha Ntalagwe,
le ona le bolle re di batsadi gore letle for one. Okay, no ke tla ke bolela professor ke boletse go te professor ke wena o le nnosi o tla bua mo boemong jwa ditsala. Thank you very much for that. Tsana malita Jwale tsedi ke nna Kaombwe se ke tsileng go se bua ke se kwadile. My grandmother was a very wholesome, kind, and loving individual who was not just a mother to my parents and her other children, but a mother to the community. Personally, I stayed with my grandmother most of my primary school days, while my parents were in South Africa to further their studies. She knew how to make a house a home. She helped us with our homeworks. Tota o re thusitse thata ka dilo tse dintsi tota. Le go ya kerekeng ke le monyenyane ne ke tsena kereke le ena ko Roma. Le a jaaka ntse go bua le auntie ke simolola le form 1 ke tsena tsa sekgowa le mama Bololo. Me ha ke a lebala tsotlhe tsena di go Sunday school ko Roma ke tse dintsi. Ha batsedi ba me ba since ba le ko South Africa jaaka ne ba bua ba ile go ikotsa dithuto le ke nna le ena a nthusa homework a nkisa sekolong nako tse dingwe ga go na le bo parents teachers what ke ene o teng go tota mahoko a ba buile botlhe mahoko a high enough for lerato lotlhe la le nnetse ka jalo ke tla re ke leboga di-advice tsotlhe tse a di mphileng gore ke tswelele thata mo botshelong se na rata go se bua thata ke gore re ithute thata gore re nne sengwe mo botshelong le se ka nna hela yaanong ke tla gakogela magoko a gago botlhe ke a leboga ke tla re a moa wa gago rona ka kagiso green amen a ba kwe Mira. No. Ubisila. Sana pele kau. Sana pele jaka. Good morning, everyone. My name is Kanombwe, grandson of Magdalene Nkele Mudisanyane. First, I would like to thank all of you for being here to celebrate her life. We are gathered here to remember an incredible woman she was. I will never forget when she would kiss and hug everyone who visited. It showed how much she really cared for everyone around her. She had this way of making you feel loved, whether it was with a warm hug, a kind word, or simply being there when you needed her. Granny had an extraordinary way of making people feel at home. She had an incredible warmth around her. Everyone who would walk into her house could feel her love. She was strong, beautiful, and knew the right words to use to make you feel better even in the toughest times. I remember when she bought me a little toy car on my 7th birthday. And my mother was jealous and complained on my granddad. To my granddad, she would never receive those kind of gifts when she was young. But that didn't stop her. On my 10th birthday, she bought me a bicycle. And that was one of the things that really made me know where I was the favorite grandchild. I'm so grateful for everything she has taught me. Her wisdom, her kindness, and her endless love will stay with me. I know she leaves behind a legacy of love that will continue to shape us all. Although we will miss her deeply, I know that Granny will always be a part of us. The love she shared with us will never fade. As long as we remember her and carry her lessons forward, she will live in our hearts, and may her soul rest in peace. Thank you.
Dumelang gape. Ke nna ba go Modisenyane. Se tle bo ke bua mo gong ke kwa le mo gong tla bontsha mo botlhogong. So we are here gathered for this old woman, a strong, beautiful old woman who had a good heart. She was a pillar to most of us. She was a glue to the society and other families. She raised us all with love, no matter what no lema. Green ni lemo telo lorato. Ara kurisitse baroke. So I lost a very great mother that helped me through Yakanzeke Hola. She's been with me since day one. She kept us together. I grew up with the love that she shared to us. Nere amo ngaka kumala tim. Romang monosa khatani. Now follow us. You did it. Thank you very much, Professor Tsala Professor Baleka Mukibelo. Ke kopa o tsamaela ka kwano. Ha o bana ke tsamaela ka ke batla go bona gore ga ke se go o ka re se botoka re lefa. Ga ke ra tamela ka khora senyane o ba getso re tla bua re lefa yana because o ka re go botoka nyana ga re lefa. Ka ka bona Professor le dumedisa phuthego ya modimo nna yo ke emeng ha ke bidiwa Prof Mokibelo mme makisimolle ka go tota marara o thahano ke tota le lona baruti ke tota le lona phuthego e molemo e tilong gore tsidisa ba ga ke dumela gore motho mongwe le mongwe ha a tshela mo botshelong o kwala buka tsatsi le letsatsi ditiragalo tse di dirang kana ditiro tsa di dirang di a kwalwa mme go molemo ditiro tse le gore ha motho a ntse a tsamana di kwalwa mo letapeng ke dumela gore ke ya ka o bona tsatsi eno re bua ditiragalo tsa ga mme Magdalene Modisenyane ha go o ntse go buiwa jaana ke lemoga gore ditiro tse tsotlhe tse di buiwang di ne di influencewa ke gore ke teachera ke motho yo o dirang pharologanyo mo botshelong ja motho bogolo jang matitšhara ba ba ko primary re ka lemoga gore teachera o ntsha profession nngwe le nngwe mo lehatsheng ya ka le bona le ntsa ga gona profession epe e sa tsweng mo go teachera ha ile ba ba rutang gone ko primary kwa ke bona ba ba nyatsega mme ba dira tiro e bokete-kete go gaisa ditiro tse tsotletse ke dumela gore ha go twe ntwe e na le bana e tetse bana ka baka la gore mme Modisenyane ke teachera jaanong ba gaetso ke eme ha nna mo boemong ja tsala ya gagwe ya botlhokwa jaaka ba bangwe ba baletseng ba ntse ba le mme Constance Banzi Sibinanyane ke mme yo tlholegang ko Serowe o paletswe ke go takwano ka mabaka la gore
ile hela ha ka utlwa gore tsala go e tlhokagetse le ena a ba totomelanyana a upela gore a thakathakana mo e leng gore no go padile le gore a ba goroge kwana mme ke ha mo boemong ja gagwe ke nna ngwana go wa ntle ke tla bala mantswe ya gagwe a rileng ke a bua kwano gore mme Mamodisenyane ke mo itsile pele ga 1976 jaanong mme ka bo 1976 bao ke a ba tsena sekolo ko TTC mmogo ba traine mmogo re Modisenyane e ne le tsala e tona ya ga re Ronan le dirwang Sebinanyana e leng monna wa me ke ra ke re ke bua mo bengong ja ga mina a re ne re utlwana le fa re ne re kgona go nna bo dingwaga re sa bonane re godise bana ba rona mmogo ke dumela gore ga ke tsela le sa itse gore botsala ja bone bo simologile kae mo lapeng la rona ke na le kgaitsedi ya ke ne ke na le kgaitsedi ya ke o bidiwa Samuel Sebinanyana mme la le ka lemoga gore re Modisenyane le ene ke Samuel Modisenyane gape a re monna wa gona thokafala ko Lobatse ke ne ka go mo fitlha bosigong jo gore nako eo tsatsi la phito ha tsana hala gone kwa ke le gore jaanong ba tsena mo go bo mmogo le mme Mamodisenyane ka gore na ba tile go ita monna wa bone mmogo ba ne ba gamala gore ka Setswana ra itse gore leterase le la motho yo tlhokagaletsweng ga le ga go kwa le nna hela mme ena tsatsi le ona ba ka itse le nna ke tile go ita monna wa me ntogalang hela ke tsene mo go bo le Mamodisenyane ka le tsala me ka gore tlhokagaletswe ke monna jalo bo ba riba maho mmogo a re Mamodisenyane ne le molemi o popota ka gore ne re nako le nako ha lemile yana kgetsi tsa mabele kgetsi ya mmidi kgetsi ya dinawa ya gore ga ko seruwe mme kgetsi o tabe e le gore ke kgaoganya masika a motlhe gore ba itse mme ga ke kgaoganyana ke batla gore ba itse gore kgetsi e tswa ko Ramotswa ko mosading wa tsala ya me a re ke le ka mo tshwala kgomo gore a ruwe le ene gape re ne rata moletong wa gagwe a 10 ne re le teng re tsile le ene gone kwano wa tota e le gore re tlo go mo godisa re ipelagaletse dingwaga tse a di tshidileng le dingwaga tse ba di tshidileng mmogo e ntse le ditsala a re mme moragonyana o ne a supa gore o na le bokoa a robatswa mo dikokelong ka ntata ya go lwantsha makoa a go fitlhela a re tlogela jaana mme Mamodisenyane o re tlogelana re ntse re tsamaisanya le bone bana ba gagwe ntse ke utlwa gore ba o tsogile jang o tsamaya ka jalo jalo go ithela hela motsotso wa bohelo a ba re tlogela a re sengwe se ke batlang go se tshwala ke gore mme Mamodisenyane o ne a rata jewelers ne re le hatile ko serwa kwa re ya Morakeng kwa re ta ke ha kgamalla ke gore o tabantsa a setse mo ntung kolo e dumante ha ke re ke a mmotsa gore ao Magdalene o dilwe ke mo ntung a rela santse ke rwala manyena le sebaga le necklace keta mo e leng gore o na a laela bana ba gagwe gore le ha go ka nna jang ha ke tlhokagala le nkapese jewelry eo le manyena ke dumela gore ke di bone le nna mo ke se le honorile kopo eo ya gagwe eo ke a hetsa motsamaisa tiro o seka wa toga wa nka tumela gore nya nako e tsamaile ke le ka go tobetsa go mo gore yang ke bona gore yaanong a re sengwe se ne le gore o na se tshwaela gape ke gore o na le setswerere ne re hatile ko serwekwa o tla ba tsoga maphakela wa hela a ra ba ta morare o ra kompolela ha re makuku a le ko o bo tsoga o hela a tota ga se gore o tshosetsa bana ba gago ha ba tswa maitisong ba tile go tsena ya mo jarateng ba ithela le gore wena o thakala ditseka le hela ka gore gantsi ha bana ba tswa maitisong ba iphita yaanong wena yaanong ha o ba phakela e le gore ko wena o emeng ka leyalo mo jarateng mabosigo bo sepele ke gone o tla itseng gore go hela mme le gale ke tsa gore na re dilo di dintsi tota tse nka di buang ka tsale ya meye
ka gore tota re tswa kgakala ke dumela gore anong ga ke bua yana ngwe ke mo page 300 go tswa mo go maabane a ka ntse go buiwa a re we have lost a woman of substance. She was a loyal friend, a true friend, a mother to my children. Ke meo nana a itumetse a re suna a re haka jaaka o bona di buitse dingwe ne ntse di bua le bona bana ba gagwe ba ne ntse ba bua go suna mo ba ga etshomo nna le gone tota hala le ka COVID-19 nna go ntshositse tota ke ipotsa gore kore mme mamotsileng kore ha suna mo go kana bolwetse jo bo thakala ditse a tota hela ga nke yanong bo mo totometse mme re ka lemoga gore o halotse COVID-19 mosuno wa gagwe ne le sengwe se se neng se le mo mading a gagwe hela setswa ko modimong ga sa ka sa mo direla diphatsa tseo ba ga etso ne ke re sa bohelo yaanong ke tswa mo magokong a ga tsala gagwe ne ke re bana ba ga Mamodisenyane re teng bana ba ga Magdalene bana ba ga Samuel Modisenyane re teng ko Serowe botsala jo bo tswa kgakala la bo bua ka di 70s gare a se sepe se diragala mo lapeng se ka sa re thaela re teng tshwaragana le nne ngatana e le ngwe hela se ska sepe sa le kgaoganya re ska ba ra re le ka kwa ra utlwa go to le lwela boswa Mamodisenyane o le rutile mongwe le mongwe wa lona o na le sa itshwareletseng ka sona le rona hala ka bona o re influencer ma teacher ka gore Mamodisenyane o na le temo matshelong a rona ke gakologole le nna sentle gore ga ke tswa ko tirelo setšhaba mme o na ra Mamodisenyane re hela bona ngwana ke yo mmone ko ke tirela ke kgokologa ke taga borona be ke a go ruta ko ithuteng ka baka la ga Mamodisenyane yaanong le lona ke tsaya gore boswa jo o re bonetse bo tshwarenyela jalo ka tata lwapa le mollo o setimo ga re tsena ga re batla go ithela mosune o re gakiwa hela jaaka go ne go ntse a moaga mma rona mme Mamodisenyane o robale ka kagiso a se ka ba gadima ke rona hela re ka dirang gore a gadime ko morago mme ga ka re ka mo neela lerato le ya a ntseng a re le neela le a ithela re ntse re sunana re hagana hela jaaka a ena a dira ga ka ka gadime ko morago o tla robala ke a leboga motsamaisetseng amen ke lebogile la thata ke boleletse gore o tla bo emetse ditsala tsotlhe ga le bona ba kwadile ba le bararo jalo ba buile maabane oh thank you so much jaanong go raya gore kile a re gale ka tlola matsale ke kopa le mpheng chorus re bo re emeletsa matsale a tleng go latlhela le ena ke ntshwarele moagisane ke tlatla ko go wena morago ga matsale thank you chorus nyane e khutshwane eo re mokanyane mokgaelo tse sentle tsamaela ka pono mogolwane Ke a le dumedisa phutego ya Modimo. Nna yo ke emeng ga ke bidiwa Kgobe Mokanyane ke tswa fa Matsilo Jeff mme yo ntse ke re pele mo programmeng go kwadile gote Mosedi Pheko mme ga ka a kgona go bonala ka bothata ya go tlhoka go tsoga sentle mme o na a leetse mongwe gore a tle go nna sebui ka kwano mme le ene ke ntse ke letile gore ga ise a go roga jaaka Bonolo na sa tswa go bua a re go na le re bana go ne go tshwanetse go le mogolo yo o itseng thata ka botshelo ja ga Mama Tshediso le malome Mama Tshediso
ke mmitsa ke re malome ke mmitsa jaana ka gore o ne a nyetswe ke malome e bong Samuel Modisenyane go tswa ha Matsiluje e le barolo bet mama Thiriso o re godisitse ba ntse thata ko Lebatse ha re gola re ithetse malome a ntse a berekela ko Lebatse mme o ne a toga a nna le mamalome bana ba ta ko Francistown ko mmaagwe malome a ne a nna teng dibui tse di sa tswang go bua ga ke ntse ke direditse ka bontsi ya bone ba bua ka lerato gore mama Thiriso o ne a na le lerato go ntse jalo mama Thiriso o ne a le lerato tota ka gore e ne re ga ba tswa Lebatse ba ya Francistown road bana ba ba gagwe ba e bong Mathiriso Bonolo Bobedi ba tsene sekwele ko Francistown ba nna le umama bone e bong matsalagwe mama Thiriso e ne re ga ba tile rote bana re be re phutela ko bone re itse gore tetse dilo tse dinte diaparo dijo gore a re rata thata mama Thiriso o itlhela a re phutile ka lone lerato lone bagetso se a bofelo se ke se ratileng ke utlwile malome ha a bua a re bana ba ga malome ba nne ka tshwaragano go ntse jalo bana ba ga malome nnang ka tshwaragano le tholane le rona ko Francistown le re thole le ko Matsiluje le re thole ke a leboga Thank you very much. Ke kopa jana motho wa koloi ya B118B VJ ha ile gore ke etse re sentle blue ya ha wa tswala dipati o dulela ga la tswalega ke kopa o le tlholo le tswale ka thulaganyo ntseng jalo blue I think it's has right or ke bona sentle jana re tswala le nna le batsadi tla bo dipitse hano moagisane me Margaret le sokwane ke gakolotswa gore ba tsa maranyane jaanong ha le re rata mera se bua go ikwa la go se botoka ga le ka jaanong ko maranyaneng sa tswa gore re tla boela ka fa gape ko podium. Thank you very much.
Lebogo Lesokwane. Margaret Lesokwane ke mama. Ka gote maoto anong ke phofa. Mama o nthumile go ema mo boemong ba gagwe. Ka mabaka a lefatshe le le ka kwano ga kgona go bonala. Mama na re ke le bolelle gore Magobotho ene le moagisane wa gagwe. Ba na le dingwaga tse 35 tse di fetang 35 e ntse le baagisane. Mme se ne se kgatlha ka boagisane ba rona le se se tsampong se kgatlha mo nakong ya gompieno ko re sampo re kopa sukiri fa go Magobotho ba sampo ba kgona go kopa letswai ko lapeng. Magobotho ne le motho o lorato thata. Mama na re ke le bolelle gore ga kologala polelo nngwe ene le gore ne go na le tiro nngwe ko lapeng ka phosego re be re le bala go bolela Magobotho mme bana bone ba itse ga ka re mama ga mmolelela o ile a tsamaya ko lapeng re fitlhetse Magobotho a na le baeng mo lapeng ebile gotlhe a sa tsenya mo pelong. Mama a ba a tla kwano morago ga tiro a re tlo go kopa maitshwarelo mo go Magobotho re fitile a mo tlamparela a mo haga a mo suna a mo ha tsotlhe ya ka nelitse le motho o lorato. Polelo nngwe ya tsone ya dipolelo tsene mama a dinkgakolola ke gone gore Magobotho ne le motho o lorato ne le motho o kgonang go phutha bana ba tla ga gagwe. Hela jalo neo yeo e na hetala ko baneng ba gagwe. I remember nako nngwe botho a ba ntlela ka ngwana le nna e le gore ne re batla ngwana o re ka nna le ene ko lapeng a ba re tlela ka ngwana mosimanyana na bidio ya Tuelo ha tsena kwano a ba go nna le rona ko lapeng go ra ga tswa fa bobotho a ba jele borotho ga go tsena ko lapeng a ba feta ja macaroni a ba ja le nama ke re bosigo ba teng Tuelo a ba tlhatsa bosigo bo tla dira tse tsotlhe yano mama ke hantsa go se tshwakgaletsa la gago le tswa go ntsela ngwana hampiona na ke nna ke lalang ke bereka bosigo botlhe so se ke sone go le supegetsa gore tota Magobotho nana le neo e tona ya lorato. Mme fela se segolo re sentse re itse gore ne le motho le ene na tsamaya mo dikgetlhong mme hela ga bolelela mama nako e ntsi dikgwetlho ne di sa mo re sepe dikgwetlho tsa Magobotho na di ralala ne di mo thatafatsa ene le rona re thata ka tsone ke sengwe sa dilo tsa di rutileng bana ba gagwe gore dikgwetlho mo botshelong di ba thatafatse ba gaetsong ke a leboga ke yo ileng a bona go le maleba le gone go jena ke motho o tshedile le batho ke a leboga phuthego ya Modimo. Chorus. Ntsuelele bone la me litimile ntsuelele bone la me litimile lisedi la me litimile lisedi la me litimile. Thank you very much. Honorable Councillor Bernard Rantuala. Ke a le dumedisa mo le matla a Kgosi Jesu. O ka re buela go tlasa kere. Ke a dumedisa mo le matla a Kgosi Jesu. Go botokanyana kere. Yo hano ke bidwa Bernard Rantuala me batho ba mpitsa pele. Ke nna mokhanslara wa kgaolo ka kwano. Ma ke simolela ka go lemoga marararo. Ke bone Kgosi Tsebe, ke bone Kgosi Matsitsa le bangwe ba ke sa ba bonang. Ke lemoge baagisani ba ba lorato ba ne ba tshale le Granny. Ke lemoge balapa bana balapa ke le dumedise. Ke lemoge baruti ba rona ba tshwara takata ba ile gore ga re le mo makgateng ya be le bone ba nang le rona tsatsi le letsatsi. Le bone re ba rapela ke le bone ba re letse dikgwetlho ga ba ntse ba rapela le nna re ba rapeleng a kere le nna le nthapela kana yang le nna ke tlhoka tapela mme tota nna lapa le ke a le itse batsadi mme bana ba ga Granny ene ke sa ba itse thata ka gore go le ba ganne re apane ke itse Masiso ka gore ke ene le tsalana ke ene le ga ke tsana be ke mo ikala mme lerato la ga Granny ga ke a le bolla ke bana ba ga go gona ke na le re ngwa tsala me video go teo dirile mosienyane nna tla tle ha a tlo go rapella Granny so nako ngwe ne ke tle ke tlelene nako ne ke tlo go tshwaka Granny ra nna sa tsoga sentle ke a go rumo mo rapella nna ke le mo stirroom ke ra kana era le botho ke tsora o sentse a go logana ke ra kana le
la bobedi ya ke tla kwa nne go tekrene o nna ko lobatse ke re ke tlile go motšhela yaanong ga ke tse ke na le o dirile nako nngwe wanta batho ba lapane ba lorato tata ke lerato la go kudutlwela ka o dile bosiang bare bana ba lapanele ba gakrene ba lorato thata a lorato la teng gora gore ke le ke a le utlwa gompeko le ntse la buiwa lorato le gape krene ka bo le buang ka teng na le supa le ka go suna ke pitsa ga nne ke ile ko rumwe a krene go tansu gore ke na le dipotela a ke ka ipotsa gore ganne ke tsene ko rumwe la gore ke ngwana o krene na nna ga ke a utlwa sanelelo gore a nna a suma ga ke a utlwa a ibua ga a ibua sanelelo gore a nna a suma kere mme lorato le ntse jalo batho betse lorato gore le supa ka ditsela tse di harologaneng a kere lorato le one a na le lone gape a batla go le supa le ka ditiro ka gore gate tumelo le lorato le se nang le ditiro ke mo ka le suleng la di sa tseye le baruti tiro a kere mme batho betso maoko a builwe maoko a molemo re buile ka lorato le ke tsaya gore ba re ga re tla kopa lerato la ga grain gore le rona ko malapeng a rona mo ditseleng tsa rona re tshwanetse ra supa lorato lonele gore le supa ka tsela e ntseng jang yena na le supa ka go suna mme le rona a re ne le tse re taakaiwang ka tsone gore re le supe ka tsone because gore re ne le lorato ga se re rona le ka tokagala matshelo a rona a ka tokagala ebile gate ga o na le lorato go sa tseye mo pelong o tshela botoka le grade no mmona gore wa tloala ga a lwala kere ka gore na a na le lorato yaanong ga o na le lorato o tla bona ka tlo ya ka nna jaana kere gore kotho o na le lorato ke tsaya kere ga ke alese mme bana ba ga grade batho betso ra itse gore gompieko re na le khule le tona la leso mme ga re na le khule le tona la leso yana jaaka barutwa ba ga jesu re tshwanetse ra ratologa ko morene ra morara bona re tlhasetse o tla dimatsa makhubu a mo diphelong tsa rona re tla kgona go gomotsega yana ke sone se ke sa ka go tsela nako mo tsona setiro ka gore ke kgona go buela mapoti re buela ruri wa itse ana kere siko go tla sa rona ka green a ile yana ke masika a lona ke ditsala tsa rona ke bo maloma a lona mme yo motona yo ka le gomotsang ke jesu kriste ke modimo o re tlhodileng ke ena ela yo le gore o ka re gomotsa mo dipelong tsa rona mme batsane sa ka diana go kere ke a leboga gore le go sapota bana ba a se ka ra ba latlha tla re na le bone re ba gomotsa re ba thola ka nako tsotlhe gore ba itse gore lerato le ne mma bona la lona re re share le bone ke a leboga ga ke a buela buya ke amen. Thank you very much. Lona mapolitiki motho ga le nela se go go khaoga pele but o dirile sentle and you are spot on ke le brile la thata batsadi re pele ga ke tla bitsa ra lekgotla ke kopa tlotlo saabelo na le di saabelo Josephine Ramogadi na le di mbwe Thembi Mutingwa o lo rato ke le mogile ke kopa lo ipaakanyeng hela ga ra lekgotla tsena ke bo ke tsa se fela se re tla be re tsa melaetsa re bo re ema ka dinao re bala botshelo re bo re neela baruti o ka re ra ko motsubong ra lekgotla ka chorus eo ra lekgotla ra lekgotla Rese motho mo kwene oh bana ga di bona gore o kwa a re tsana ka pineo re ka re mo kwena
ga seo neela kgosi Ala? neela kgosi matsitsa ko Kgosi apara. Matsitsa. ba re ke ne hola taelo ga se nna e tswe ko go kgosi a re dumeleng batsadi mo leineng le legolo la morena wa rona Jesu Kriste. Nna ke emeng fano batsadi ke bidiwa Matome Tlotlo Matshitse ke le phosana mo kgotleng ya go Malefu. Mme botsadi gompieno re fano re phuthagane fa ka ntlha ya mabaka gore mongwe wa rona modimo mo ipileditse ke sone se re phuthaganeng fano ke tlile go molelela le gone gore re maakanyetse re mo ise ko ntlong ya gagwe ya tetelo. Mme ke simolole jaana ke lemoge marara dikgosana tsotlhe tse ke le leng fano batsadi ga mmogo le lona baruti ka jaana tota ga go nna jaana ke lona ebile ba ntlha gore gomotsa botsadi lotlhe banana lotlhe mme re ka seka ra lebala go lemoga motsadi o mogolo mo motseng wa ga rona wa ga Malete mma rona go sekolo mme Mosadi Seboko ra mo lemoga motsadi wa rona ka mogolo bo fapegileng. Re fa batsadi jalo jaaka go setse go builwe dibui ba buile botsadi ka rakgadi mme rakgadi mo kgotleng ya ga rona ko go Malefu. Mme tsotlhe tse di builweng ka lerato le a ne le le builweng rakgadi ke thipa e ne sa batle go korwa gotlhe o na a bua jalo jaaka hela le utlwa hela gore o na batla gore mo botshelong re nne bopagano jaanong hela ka gore Satane ga a rate fo go monate teng ene o batla go nna re gogela ko thoko mme ga re ka tsaya mafoko a popagano wa ra leka go nna re ra Satane ka gore jaanong ene o digetswe mo lefatsheng ba le godimo ba mo lemogile ba be ba mo digela mo lefatsheng jaanong rona ga gona gore ka mo digelang teng tse gore re kope maatla mo modimong le thata gore re ne re morere re iketle pele ditiro tsa rona tse re di dira re morere re iketle pele go fitlhelela re kgona mme bagetso popagano tsone botlhokwa bana ba ga rakgadi se se builweng ka tshwaragano ke malome tshegetsang mafoko a motsadi a agelwa mosadi re mo utlwile mme re eletsa gore popagano eo le tshwaragano a die go tswelela batsadi rakgadi o ne a re wa go lema bagetso go bua ga motho a itse gore o mo tseleng a itemoga ka le le molemo o buile ke ra gore mafoko a pula ke ya tsologa ebile o robala jaanong e be boa e nna go bontsha le ga ra go mmoloka yana go bontsha temo gore jaanong se
ke Sesotho. Jaanong bagetso ga re bue bontsi a jalo he re tsena mo ngwageng wa mošao re rapele gore Modimo a re etelele pele tsotlhe tse di neng di re gatelela a re kakatlolle ngwaga o re o goge sentle. Ra itse bakgoreletsi ba teng batho ba reng jaaka re kgobokane yana be ba re tseela dilo tsa rona mo botshelong. Le bone re ba rapelle baruti re kope mo Modimong gore batho ba a bogale ba bone bo ska ba nna teng, dipelo di fetoge, ba itirele tse di siameng, ba ska ba phamolela ba bangwe tsa bone. Ra kopa ba gaetso ka gore batho ra kgoreletsana, wena o kokotletsa go le gontsi mme yaanong go le matsatsi a mantsi le dingwaga mme ena o tsaya motsotso ka motsotso mme ga se gore dilo tse di a go motshedisa ka sepe ga nneng ka be ba kgona go itemoga batho. Jaanong mme ga ke ba tlhasele ne ke re hela ke re a ba ka re ikgakolole re gakologelwe gore go tsaya selo ka nakwana o bo re o ka se dirisa o se go se dirisa sepe ka gore ga o a se kokotleletsa ga go a siama. Mme batsadi ra ko ntlong ya bofelo go a go ba mma rona rakgadi a re tshwaraganeng betso bomme opelang di fela jaaka e le tshwanno rona borre re ire tiro ya rona jaaka re itse gore ra katela ra laisa. Jaanong betso ga gona dipetse dikalo hela re kopa gore a mowa wa ga rakgadi o robale ka kagiso. Amen. Sefabano ke a boga wena lebogele ka powerful song. Ke nte re ba le melaetsa batsadi, nte re ba le melaetsa a re bona ga ke tsora go tla utlwa ba le gana. We will miss your hugs, kisses, and the laughter. You loved us dearly. Thank you, Habo Boto Kawe and Kam. Dearest Mom, we thought you'll be with us. The love you gave us will always be cherished. We will miss your jokes and the love you gave us. Rest in peace, Mami, Bobedi, and Aubakwe Mudisanyani. Rokorobatsa Kasefela 111 Mosione, Kenali Mudisa. Ma Rostola,
o ne o re phutile re le bana ba gago re nna le wena ko bothuki o re tsenya sekolo o ne o le motho o siameng thata go feta selekanyo o re latlhile ke go robatsa ka sefelo sa ke na le modisa go itsone Rakgadi o ntatlhile ga ke itse gore ke ya go sala ke lelela mo go mang. You have stood by me through thick and thin. I will always remember you, Rakgadi. May your soul rest in peace. Mahorama, ngwetsi ya gago. Mama, give her a hand. Mama was loving, kind, and humble. She gave us all her love, and she was bubbly. She was a very special friend to me. We laughed, cried, and played together. Thank you for loving me unconditionally. Resurrection Day is promised. I will always love you, and your teachings will remain forever. Rest, my friend, Botho. Granny one ole marona irile Granny one ole marona irile mo mathateng o emele rona ga re itse gore re ya go sala re bonwa ke mang mme ka go ratile modimo gore o go ntshe mo ditlhabing tse o neng o le mo go tsona ka re a mowa wa gago o robale ka kagiso ke go robatsa ka sefela 77 mo Roma Eselema 23 ke na le modisa re le bana ba gago mogolo ba ga sebopeng ke go tsamaisa ka temana Isaiah 43 verse 14. I alone I am the Lord, the only one who can answer you. Bernard Sabelo Lebana. It is indeed sad to say goodbye. Ma, you were very kind, humble, and selfless person. I will remember you in a happy way. Fare thee well, Ma Gwetidi. With love from Matla Mukaed. Sleep well, mothers with angels. You were indeed a mother to all. From son-in-law. Rest in peace, Granny. We thank God for a well-lived life. We will miss you so much. From Siboifem Mboy. Good night in your peaceful rest, Makobot. You have fought a good fight, finished the race, and kept the faith. Makwe Bigel, I thank God for the days of your life. From you, I learned to love, to listen and remain calm, to respect, to forgive, and above all, to fear God. I first met you over 35 years ago as a caring neighbor and a mother to all, through your daughter Botho, who happened to be my neighborhood sister. Since then, I became your daughter. I remember as a little girl, I would run to your house for hugs and comfort whenever I was mistreated at home. You were always so loving and welcoming, even to those who hurt you. Your love reminded me of the love spoken of in the Bible. You resembled Magdalene when Jesus visited her with Martha, always eager to listen, understand, and nourish. In your final days, you prayed with your children like never before. I recall the last time I joined your family in prayer. You were murmuring just like Hannah in Shiloh, and I will always be deeply moved by your connection with God. I was overjoyed to hear that before you passed,
You gave a beautiful smile. Truly, heaven has gained an angel. Rest peacefully in your deep sleep. Mahwe Bigel from Leto. Good night, Granny. As you rest peacefully, I'll miss sneaking into your room for those kisses and hugs when I was sent Hokopa Lezwai. Even though illness took so much, it could not take away your love, which you always gave so abundantly. Rest well, from Chichi. Re leboga Modimo sebaka se a neng a se re file go go itse le gone go go akola lerato la gago la botsadi o le moagisani wa rona a Modimo a tlhole ka butlwele botlhoko mme baengele ba go amogele ka boitumelo from Nthati. Mahwe Bigel, rest in peace, Mama. We will forever cherish your memories from Seagull. Mangana go mme o tlogetse le roba le le tona tota mo pelong ya me. O ne o le pinagare ya lelwapa la gaetsho ke latlhegile e le ruri. O ne wa oka mme ka lorato wa maya matsetsi otlhe a bongwanake wa ba godisa ka bopelo telele le lerato o ba tsaya jaaka bana ba gago. Bana ba gago go sena pharologanyo jaaka bana ba gago. Go sena pharologanyo mo go ba bo mamanago. O ne o le mme wa me tota o mpha lorato lotlhe le ke le tlhokang, dijo, diaparo le go nruta mogokonyane a botshelo. Magokanyane a botshelo. Ke a go rata Mangwane. I will miss your kisses and your hugs, Granny. Lots of love. Rest in peace. Magosthola thulaganyo. Mago Matshidiso o re latlhile o ne o ntse o emele rona le bana ba gago go le botlhoko go le monate ruri re tla sala re go gopola robala ka kagiso ke le mpupu sa segopolo. Granny o motho o rategang yo apayang dijo tse di monate o ne o re tlhokomela o re tsenya sekolo ke ntse ke apasa Granny. I will never disappoint you. I'm going to be a pilot because of you. Rest in peace, my loving and caring Granny. With that lovely kiss, your grandson Tlatu. What we once enjoyed and deeply loved, we can never lose. For all that we love deeply because a part of us. Rest in peace, our beloved friend, George Ntalarwe and family. Though words can't fully express the depth of my gratitude, know that you are cherished beyond measure, forever in my heart, always on. To my dear grandma, your love means the world to me, always in my heart, Warona. Gonne nna ke setse ke isiwa tshupelo le jana le lobaka lwa go tloga ga me lo fitlhile
ke tlhabanye ntwa e molemo, ke diretse sebaka sa tshiano, ke bolokile tumelo. Timothy 2 verse. Rest in peace, Mom. Granny will miss your love and your kiss. Robala re tla kopana motlha mongwe. Rest in peace, Joyce Mbe. Ke bidiwa Mme Kabelo Mbe go tswa Maung. Ke mmagwe Botho Mbe. Ke na le botsalano jo bontsi le Mme Mmamodisenyane. O ne a nnela ngwana wa gagwe o bidiwang Botho Mbe ka leina le le bogolo le nna ka monela ga bo bofane Mbe ka lorato. Mme o ne a mpolelela gore ke a go neela ngwana o bidiwang Botho, ene leina la gagwe ke gone ka ga ntseng ka teng tota. Mmamodisenyane nne e le mme tota o neng a mpha di-smile, ditšhono, mme erile bangwe batla go mo tlhola Mmamodisenyane ba tswa ko Maung. O ne a re ke a lwala letle go mphitlha, mme ra dira jalo. Ke sone seo re leng fa gompieno. A moya wa gagwe o robale ka kagiso. Mr. and Miss ke o itse Mbe. Mangwane o ne o lwala, re solofela pholo mo go wena. Ka thato ya Modimo o fodile mo ditlhabing tse o neng o le mo go tsone. O re latlhile, re ne re santse re solofetse go le gontsi mo go wena. Lorato le o neng o le re fa o ka seke wa ntumedisa o sa mpha mosung. Robala ka kagiso Mmane, Pasaleme ya bo 46, mpolele bana. Mmangwane o re godisitse ka lorato, re le bana ba ga mogolo ba ratang Sabela. Ke go robatsa ka sefela sa ke na le Modisa, ga nkitla ke tlhoka sepe, ke le sebota Sabelo le bana. Granny ona o le mme o tshwana le mme o nka nositseng lebele. Ona wa nkema nokeng ke le mo mathate a lenyalo. Ona wa mphemola dikeledi tse nne di le mo go nna. Go bua ka wena dikeledi tsa ne di tlala mo marameng. Ka fa o ne o ntshwara ka teng. Granny ke kopela bana ba gago kagiso mo lapeng. Granny o ne o seke o mpheta o sa re dumela. Granny robala ka kagiso ke go robatsa ka sefela sa Besalema ya rena. Thatela feleleng ke bone sediba sa maphodisa. Ke le bonene mogomotsi. Dear Granny, even though we only met once, your warmth and kindness left a lasting impression on me. It was clear from a brief encounter how deeply you cared for those around you. I'm grateful for the chance to have crossed paths with you. Though our time together was short, I will carry the memory of your gentle spirit with me. I hope you knew how much you were appreciated. Mmane o re godisitse ka lorato. Sabe sa gago mo botshelong jwa rona e ne le se se go godimo. Re itumelela dingwaga tse re di tshidile le wena. Robala ka kagiso mma rona. Mosamo Sisile a Sekgetlo. Mmane ke lebogela lorato lo neng o le mphile. O ne o tshwere le lapa la me ka lorato. O nkgodiseditse ngwana a bo a nna sa alogane. Robala ka kagiso Mmangwane. O message utswa mo go nna. I want to express my heartfelt gratitude for raising me. You took me in 7 years. One tlhokomela, one tlamela go fitlhela ko tertiary. I seem to find it hard that you are gone. I am shattered. The last time I visited you, I held your hand and shared a deeply intimate moment signifying our connection. You called me darling, and this left a powerful memory. You have fought the good fight, and we have run your race. I will always treasure all your life lessons you taught me, but most importantly, how to love unconditionally. You may be gone from my side, but you are never gone from my heart. Ke lebogela go bo o ne o na le nna mo botshelong bwa me,
mma go botho ba gaetso ke ena nkgodisitseng le ga ke ya ko tertiaring ga ka ne ke tsena ko moeding irile ga certificate se tswa ke ena nantsa ra go tsa certificate rotlhe ra fetela ko tertiaring ne go apply-wa ka first come first serve na kwa teng go UB. I remember ka 4 AM a ntsosa a nthara re semere go apply-ela dikolo ne ra tsama ra ko UB ra ko Limpopo ra ko Bonnete kwana ka ba ka dimitwa ko UB le ga ke tsaya license ne ke ntse ke na le mmago botho e ne re ga ke tswa go pasa sepe se space sengwe se ke tswang go se pasa ga ke tswa go pasa matshwao wa nghaga wa ntsuna ga ke tswa go pasa dipale wa nghaga wa ntsuna ga ke tswa go pasa tsela wa nghaga wa ntsuna yaanong ba gaetso ke se ke leng sone ka mmago botho. Rest in peace Magdalene. This message is from our beloved neighbor. Molaetsa wa ga mme Modisanyane pelo tshweu moratiwa. Dumela mphutego ya modimo ka leina la morena wa rona Jesu Kriste. Ke bidiwa Mamoletsane mo Ramotswa Mogopane. Ke itumela jang go bua ka motho yo o tletseng ka lorato. Ke somotse go itse mme fa a nyadisa botho. Ke a bona sefatlhego se se eletsegang sa lorato lo lo senang bana ba phefo. A very welcoming face with a smile, a special gift. Ampalala fa a berekela ko musu mo kgaolong ya botete. Mme o na le lesika gongwe le gongwe kwa fetang teng. Go dira tiro ya bommetron ga go motho o kopana le bana ba ba fathogang ba ba tlhokang botsadi jo bo tshwanang le ene. O bopile abo aga banna le basadi UCC SA 144 lorato lo lo gaisang lo lwa batho botlhe ga lo rekwe. Fana a bona motho o ne a smile a mosuna ka pelo e tletse lorato. Mama o togetse mothala mo Botswana from north and south. Ke ne ka mothola fa ke tsilela bofelo a ntaparela ka lorato a intumella o motho yo monte ke ne ke sa itse gore o mo tseleng a modimo a go boloke. Corinthians 10. O ne o supa fa o le motho o bopile mo setshwaneng sa modimo ka jalo o supa boitumelo ka nako tsotlhe. Methodius 2:4. O na le pelo e nang le setolo se se nang le mowa wa modimo. O na wa ya go lema ko morolong ko Ngwane ko Tswanane a tshela le borra Mokele le ko ba mo rata mo go maswe. O togetse mothala mme wa ka robala ka kagiso o tsamaile ka pula ya medupi mma rona. Thank you very much. Tswanyane. O bona C le W. O ka kgona rona ba re kgabotseng gone ale. It will be very easy. Ke ba re lo. Batsadi re tako re feditse ka dibui. Mme pele ga ke bitsa Rembwe go tla gore ba lla botshelo nte ke fete ka kitsiso ke B114 BPV ke go pa mfegele baruti ke go pa ro a se go agwe o a dipoleleo tse di re laetantse le ba pele ena wa kgeloga gape mosumane wa tla siame sentle a tamelo ke lentswe le tsameng le ene bana ba tla tsamaya ka B551 AVI B893 BSA B788 BJA ga ile gore ke di biditse jalo yana batsadi ke go e go ne le tsietsego ga re emela ke kopa re ga go nne sentle go kgalemela sone se le sengwe hela kgapetsa re itse tsamaiso ga ke a se ka re tswa ha re bone taboga ka yone e re kgantela bo go te ba tsamaisa tiro ba o mana a go gompieno re swabiseng re ba emeleng ba tsweng re bo re tla ba setse morago
ka tsamaiso eo ke tla kopa ba le ka kgonang go ema ka dinao batsadi re emeng ka dinao re tlotleng Granny Rembwe tsamaela ka kwanong kgonne re tleng re ba leng botshelo re bo re neela baruti ke a dumedisa gape batsadi ke kopa gore re saneng ka tsitsibalo ke bale botshelo ja mma rona bo kwadilwe ka puo ya se ke tla bo bala jaaka bo kwadilwe. With heavy hearts, with that farewell to a remarkable parent, mother, sister, aunt, Granny, whose life was beautiful and had unwavering faith in God. Ms. Nkele Mudisanyan was born on the 30th December 1941 in Ramotsa village. He was the last born child of the late Ramaitiso Sogopolo and the late Kamaro Ambrosia Sogopolo of Omale for a ward in Ramot. Her brothers and sisters have passed on. She was married to the late Samuel Mudisanyan in 1970. She started her primary education in St. Conrad and worked as temporary teacher at Mora village. She advanced her studies by applying for teaching profession and was admitted and trained as a teacher at Royal Teachers Training College. On completion, she taught in several schools around the country. She also did a diploma in public administration at IDF. She worked as education secretary in several district councils, Awaroni, Kate, Northwest, Kanye, and Ramot. Ms. Mudisanyan was also talented as on retirement. She used her skills on sewing and knitting as hobbies and was also a farmer. As we deeply mourn Mam Mudisanyan, let's also celebrate a life lived well. Ms. Mudisanyan survived by her 4 children, 1 male and 3 females, 3 grandchildren, all male, and a son-in-law. Nkele was a devoted mother to her children, and for her children, and they felt that in love and support she provided. Despite her many responsibilities, she always made time for her family and her passions. Nkele, or Magdalene as we used to call her, was known for hearty laughter and kind heart. She was also the heart and soul of family. She will be dearly missed. You find comfort in knowing that Mommy's legacy lives on through the lessons she taught us, the love she shared, and the memories we'll cherish forever. May we allow this passion and considerate women to find solace in the God, the Mighty. Paselema 116, verse 1. I love the Lord, for he heard my voice, he heard my cry for mercy. Good night, Nkele, good night. Amwa or Hawe, or Againso, Karabaris. Re ka nna ha batse re bontsha se fela seo se se bogale re emeletsa baruti dilo tsotlhe a rotleng se fela se se tla tshwaraganyang rotlhe o kwa mme mamotsiane le motho wa batho ya ntseng go kopane rotlhe a o modimo o tletseng tshwaro ke tsile o ratela mme ke simolola ka gore kgapelo ga teng Modimo, yo tletseng tshwaro, ke tsile go rapela, le simolong bana ba gore, rapela ga di o morena, o morena. Oh,
molemo le ya mokgwa go ba kwe morena Jesu Kriste ke le dumedise lotlhe ka maemo a lona ela a farologaneng amen leina ke bidiwa Moredi Terence Moremedi re tlile fano mosong wa gompieno wa geso go tla go felegetsa le go a go boloka mmele wa ga mmarona mme ma Modisenyane o re ntse re utlwa go bolelwa ka ene go bolelwa bopelothedi jwa gagwe go bolelwa lorato lwa gagwe go bolelwa botho jwa gagwe amen mme mafoko a rona a kgothatso re a go a bona mo dikwelong di ka nna pedi le se ka la mphelela pelo a kere lefoko la ntlha tsa mo lekwalo la ga botlhale ra go tsaya wa boraro temana e 1 re tsa wa bo 4 temana tse pedi e be ra go tsaya le lengwe ke go Jeremiah wa 31 temana tse pedi botlhale o balega jaana ya re mewa ya basiami e mo mabogong a modimo mme botlhoko ga ba kitla ba butlwa masilo ba itheile ba re ba sule mme ba gopola gore khudugo ya bone ke go tlhoka lesego le mororo mosiami a ka swa pele ga nako ya gagwe o tla bona boitapoloso o ne malatsi a mantsi ga se one a dirang gore botsofe bo tlotlege palo ya dingwaga le yone ga se yone e leng selekanyo se se siameng sa botshelo tlhaloganyo ke yone e leng moriri o mosweu mo bathong mme botshelo jo bo siameng ke jone botsofe jo bo lekaneng Jeremiah 31
morena o ipoladitse mo go nna go tswa kgakala a nthaya a re ke go ratile ka lorato le lo sa khutleng ke ka moo ke go gogetseng kwa go nna ka bopelotlhomogi ke tla go aga gape gore o agege wena le kgarebe ke batla go etlolanyana ke go tlase akere gonne ke tla fetola khutsafalo ya lona boitumelo ke tla lo go motsa ke lo thabisa ke lo ntsha mo bohutsaneng jwa lona ke tla lapolosa dipelo tsa lona ka mafura morafe wa me o tla kgora ditshegofatso tsa me go bua morena amen gongwe pele ga ke tsena mo lekwalong ke re le nna Mmamodisenyane ke mo itse ka lorato leo la gagwe le neng a na le lone ne ke tle gone fa ke tla go tlhola tsala yngwe ya me temo jaanong ga go ga nako ngwe a tsena fa fitlhela a ditse go thata ke mešhini o rokang jaanong ga ke sena ke mo thusa one mešhini o gora gore problem ne le ga motlakaseng ke be ke kgona go identify problem ga ke sena ke mo thusa ko teanong a ba akanya gore gongwe ke itse motlakase ke ga gore ke sengwa ntlo tlhate ke tseye dibalo jaanong ga ke sena ke tsenya dibalo go tseye ke a mo thusa nyaka mo thusa ka moao montle jaanong ga ke sena ke mo thusa gape ke a duelo wa bula gape a madi teng o tlhela a sena madi tlhela ga ke tswa go fa nne le 18 pula wa mo nnela nthara ngwana ka ne ke go fa 100 pula anong ke gone la ke a fitlhetseng a nya mme ka gore ne ke mo thusa ke amogela la ka pelo e tshweu mme since then e be ke simolola ke nna le botsalano jo ka gore ke nna ke tla fa gantsi yana ke tla go tlhola temo fa jaanong ke simolola go itemogela lona lorato le neng a na le lone leng ke gone mo go ntlhotlheleditse gore ke ntshe lefoko le le re bona mo go botlhelele gore mewa ya basiami e mo mabogong a modimo mme botlhoko ga ba kitla ba boutlwa ra itse gore mme Mmamodisenyane o lwetse ka lebakanya le letelele mme anong mo go keng ga gagwe palo e ga ntse tswela go tlase ya re go ne go na le motho a tshela e le mosiami mme gate nna a namolwa e se re go mo bosula jo tloga jwa motopegela ga gongwe modimo o na le thulaganyo o sala pele Mmamodisenyane wa ga tse more than 80 a mmeile fa gore a kgone gore a bope lesika le la ra segopolo le a tshelele lone a lagse ka gore ne ba bona lorato le a na le lone modimo na a bona bopelo theri jwa a na le lone na a bona bopelo tlhomogile bo utlwa le botlhoko jwa a na le jone mme ebile a bona gape ka felo gore o tshela le batho ka teng mme modimo a mmaya mo lefatsheng le mme jaanong ga o ntse o tsamaya bona gore jaanong ke nako ya gore a mmiletse gae ke gone ka mogate ka gore na a tshela le baleufi ke gone mo a namolwang gore bosula jone jo tshela jone bo seka jo tloga ja motopegela amen mme ke gone ka moo modimo a mo ipileditseng gate masilo bone ba ithaba re o sule kante bone ba mo diatleng tsa modimo amen ke gone ka moo re tshwanetseng gore re leboge botshelo jo modimo a bonetseng mme Mmamodisenyane re mo lebogele tseo tsotlhe tsa di rutileng bana tsa di rutile le rona re se bana ba gagwe mme a re tsaya jaaka bana ba gagwe amen mme ke gone ka moo ga re tswelela palo ya re matlhale basiami ba namolwa ba tshabisiwa bogale jo botlang ba re so Mmamodisenyane o tshabisiwa bogale jo botlang a re leboge modimo ka seo rona re itemoga gore go mo bogale jona bo tlo go re fitlhela mme a re boeleng kwa modimong re tlhabologeleng kwa modimong re itse gore modimo ka nako tsotlhe o nna a ntse a na le rona modimo ka nako tsotlhe o nna a ntse a re sireleditse o nna a ntse a re tlamela ga go ke rona re ikgatholosa lorato la modimo re be re go modimo ga a re rate modimo o re rata rotlhe ke sone seo mo lekwalong le lengwe le ke sa lebala le re ke eng se se ka re kgabanya le lorato la modimo modimo ka nako tsotlhe o nna a ntse a na le rona mo diemong tse di ntseng jang kapa tse di ntseng jang modimo o ntse a na le rona amen mme ga ke sia nna ko ge ke lebile loapi lone ke le dikeledi o santse a re iketletse a ke re gate go na le sa tlong dikeledi o santse a re iketletseng kele anong tere re tle re ke go boloka nako jaanong ga ke sia nna ko go le ke sa tswang go lebala lena
la ga botlhale ga teng ke tla fetola khutsafalo ya lona boitumelo gate go bua morena go boima nna ke bua se se kwadilweng mo dikwalong mme morafi wa me ke tla o tshegofatsa botho le bo monna ga ke ba go yona motona morena ka nako tsotlhe o na le lona morena o tlile go tswelela gonne a ntse a le tlamela o tlile go tswelela gonne a ntse a le rata ga re lebela mafoko a ga Jeremia ke wa tsholetsa gore dikeledi tsa lona ke tla di fetola boitumelo sello sa lona ke tla se fetola pina mme ke tla le tshegofatsa mo bosiong jwa ga mma rona a re itse gore modimo ke ene ka nako tsotlhe o tlile go tswelela gonne a ntse a na le rona a re itse gore modimo ka nako tsotlhe ga a kitla a re tlogela gonne wa re solofetsa gore ene ke ra masiela ke ra dikhutsana mme ga lona le tla gaufi le ene le se ka la mokatoga ka nako tsotlhe re tsweleleng go ba tshepo yotlhe ya lona mo go ene amen mme le rona phuthego a re tsweleleng go leba ko modimong ka nako tsotlhe seemo se le bokete e tshwara yalo moruti wa mego jaanong a re ka nako tsotlhe ga go nna thata bagetso re lebeleleng ko modimong modimo wa rona ga a palwe ke sepe modimo wa rona ke modimo yo lorato ke modimo yo butlwele botlhoko ke modimo yo thata yotlhe ke modimo e leng gore ga diemo di nna bokete a re di neeleng ene gonne a re latlhela matshwenyego otlhe a lona kwa go nna gonne le tlamelwa ke one mme a re ipeleseng jo kwa me gonne nna ke le morena morwalo wa me o motlhofu amen ra itse gore re na le dikgwetlho tse di farologaneng mo botshelong ga le botshelo jwa malatsing a mme re botsela ebile bo ga bo tshwane le botshelo jo le ba bo 76 o ntse go sela bo mmabuisenyana rona re letse dikgwetlho tse dintsi ke sone se o bona ne le dipula di tebile maina go dikeledi yana ke tsone dikgwetlho tse di iphitlhela re di raletse re ntse re tswa mo di-covid re tswa mo dilong tse dintsi le a ka re lefa jaana ga ngwe re tla re pateletsa hela le gone mangwele a se apala dinoka tse di sile botlhoko sengwe se mme kwa tle ya lwala bagetso bogolosegolo bagetso we are sick emotionally ditlhaloganyo tsa rona di imetswe ke dintsho tse di kana-kana tse ke malwetse a kana-kana mme a re tshepeng mo modimong re dumeleng gore mme nako nngwe modimo o tla rutlwa mme modimo o tla raraba amen re dumeleng gore ka nako tsotlhe morena re o iponaditse mo go rona mme o tla nna a na le rona ka nako tsotlhe a modimo a iponatsa mo go rona a le rona re se ka la mokatoga bontsi ba nako re nne gaufi le modimo mme ke re mme mamodisenyane tiro ya gago mo lefatshe le ka kwano o e diretse nne go tshwanetse gore mo tsatsi la gompieko mamodisenyane a bilediwe gae mme ke batla gore gompieko re re ga re mo khutsafalong re mo boitumelong we are celebrating a life well lived you are celebrating the legacy of mamodisenyane mme ke re le lona bana ba gago ke a bona gore bontsi ba rona ke basetsang mme kopang le ithuteng mo go mma rona a tsotlhe tsa di tlogeletseng a nne thuto mo go rona mme re tsweleng ka lorato leo gonne tsotlhe tse modimo ga dira yalo o tla tswelela go le tshegofatsa o tla tswelela go le gomotsa mme a re neele botshelo jo bo sa feleng ka diajarara le ja morwa le ja moya o boitshepo amen mme a moya ga mabodisenyane le mea bodimedi botlhe ba tsamaileng e ikhutse ka kagiso o fatole ga botlhela botlhoko jwa modimo mme a tlhabelwa ke lesedi ke le senang bokhutlo amen re ka ema ra tsa thapelo John Modisenyane tebogo segopolo kagiso Ramaitiso Temelo Rahube Samuel segopolo Sylvester segopolo Kemel segopolo o duetse tsamela ka kwano ga ke le ditsa re rateleng batsadi le ke le re thuseng bosele ba di moruti abatle moruta wa le batla goroga John goro tebo segopolo a re tsikinyegeng balete kagiso Ramaitiso Temelo Rahube Samuel segopolo Sylvester segopolo Tshepo segopolo o duetse mojadifi a re tleng ga le tsikinyege moruti o lo kopa ka kwano nya wa ntlha go
o mang ngwana Sylvester John Oka John Modisanyane Tebo Kariso Kemer Tebo Rori o di etso kae a rapela moruti ka re ha e le gore a bayo ke tse tshwentso ba ba gaufi ba tle ba gaufi ba atamele ba thuseng ba geso a re rapeleng ka le jara ra le ja morwa le ja moya o boitshepo modimo ra rona o pelonomi re gona ya mokao le ngwe wa rona re solofela ka botlalo gore e tla re ka letsatsi la bofelo a tsoge mo baswing a na le botlhe ba ba swetseng mo go Kriste mme ba tla tshela ka bosa khutleng amen o modimo a go rutlele botlhoko mme o retse dithapelo tsa rona a go amogele motlhanko yo gago ka pelo e tshweu o mo ntsenye mo lesomong ja baitshepi botlhe gore le ene e tle re ka letsatsi lengwe e re baswi le bone ba tsoga le ene a tsosiwe a baengele ba go amogele fa go goroga ka boitumelo a ba swe ditumelo ba go amogele fa go goroga mme ba go tsele kwa motseng wa boitshepo Jerusalema amen kana jarara le jamorwa le jamoya o boitshepo amen Na ke rata Jesu fela Jesu se fapano se anka se trata sa di patsa moti o bolotsa le godimo Okay, 114. Okay, mokgweetsi wa 114. BPV. Ke ka ke ene re ba. Okay, mokgweetsi wa 114. BPV. E dire ya baruti kae? 114.